Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги аһаҕас эфиргэ бүгүн биэриини көрөҕүт. Бүгүн оптуорунньуктааҕы биэриигэ биһиги доруобуйа туһунан кэпсэтиэхпит. Ол курдук биһиэхэ бүгүн тиис быраастара, ортодон, ортопед, логопед, реаниматолог туһалаах сүбэлэрин истиэхпит. Онон биһигини кытта бүгүн бииргэ буолун. Дьэр күндү көрөөччүлэр, бүгүн оттон биһиги маасканы хайдах сөпкө кэтэр туһунан кэпсэтиэхпит. Ол курдук оттон быраастары кытта элбэх быраастары кытта биһиги сүбэлэстибит, онуттан сүбэлэрин ыллыбыт. Ол курдук билигин эһиэхэ көрдөрүөхпүт тоҕо диэтэр биһиэхэ пандемиябыт салҕанан бара турар. Күн ахсын иһин биир бу коронавируһунан ыалдьар дьоннор бааллар. Онон эһиги бары сэрэхтээх буолуохтааххыт. Онон бары харыстана сылдьыахтаахпыт. Барыта бэйэбит илиибитигэр барыта бэйэбиттэн тутулуктааҕын умнуо суохтаахпыт уонна эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһыахтаахпыт. Оннуттан бу маасканы биһиги элбэх киһи мустар сиригэр, мустар сиригэр кэтиэхтээхпит уоннаттан бу ханна эмэ ханна эрэ маҕаһыыҥҥа барар буоллахпытына, ханна эрэ туохха улуссаҕа салгыҥҥа аны маннык эбит салгыҥҥа бу улусаа тахсарга кэтиһиэхтээхпит тоҕо диэтэр биһи маскабыт инчэйэр дии салгыҥҥа ол иһин салгыҥҥа булан масканы кэтиһиэхтээхпит онтон буллаҕына маскабыт сиигирэр түгэнигэр сиигирэр түгэнигэр тута биһиги бу кураанах маскаҕа уларытыахтаахпыт ол ону өйдүөхтээхпит уонна маскабытын бу холобура элбэх киһи мустар сиригэр кэттэхпитинэ кэтэн бараммыт холобура дьиэбитигэр кэлэн бараммыт бу быатыттан устуохтаахпыт бу бу бактерия барыта манна мустар туох баар бактерия дии ону биһиги илиибитинэн туттахпытына илиибитигэр хаалан хаалар ол иһин буоллаҕына биһиги бу маннык гына хэрэнэн устабыт уонна ылан бөххө барҕан биһэбит бөххө барҕан биһэбит сорохтор бэл диэтэр кыптыынан кырыйан биһэлэр эбит тоҕо ким да туттубатын курдук гына уонна бу масканы бу одноразовый маска миэхэ бар дии бу масканы биһиги үс уон эбэтэр түөрт час хаама уһаабыта түөрт чааска кэхтээбит ол онно хин биир бу туһата аһаан хаалар эбит түөрт чааһынан дии ол ата уонна буллаҕына маска маска буллаҕына икки өрүттээх бу барыта биир өҥнөөх буолбатах холобура бу биир өттө халлаан көҕүҥнээх дьэ онтон булана биир өттө булана һырдык бу дьүһүннээх дии маҕан дьүһүннээх онно буллаҕына биһиги ыалдьыбатах буоллахпытына доруобай буоллахпытына бу иһинэн кэтиэхтээхпит бу халлаан күөх өттө таһыгар буолуохтаах уонна буллаҕына бу үөһэ өттүтүгэр туохтаах бу кытаатыннарар туохтаах дии бу манна буллаҕына биһиги уурабыт уонна бу муннубут тугун муннубут быһыытынан маннык тэҥнээн биэрэбит масканы бу ыбылы маннык ууран биэрэбит чоҕуна туох да быыс суох буолуохтаах уонна бу мантыйбытын аллараа бу хыҥаахпытыгар бу тардан биэрэбит биир да быыс суох буолуохтаах манна бу маннык курдук кэтэн маһыдьабыт халгын халгын тиийбэт буолуохтаах аха сөп уонна буоллаҕына дистанцияны тутуохтаахпыт биһиги кэрэ кээмэйдээн көрүөххэ биһиэхэ Быраастар этэллэринэн, хайаан даҕаны биһиги дьону кытта кэпсэтэр буоллахпытына, биһиги балтараа миэтинэлэри тутуһуохтаахпыт. Дьэ, эрэ кэмнээн көрүөххэйин эрэ. Манна биһиги бу кураанах лииһи ылабыт. Аха. Аха, бу манна турар киһибин бэлиэтибин, һэ? Бу манна, бу мин турабын. Бу көстөр дии. Уонна балтараа миэтирэни хаамабыт. Биир, уонна бу икки. Бу манна курдук. Бу көрөгү курдук, бу манна курдук буолуохтаах. Тоҕо диэтэр кини ытырдар кэмигэр дии, биһиги биһиэхэ кини тиийэ уохтаах ытырдыбыта дии. Ол иһин буолан ону кэпсэтэр кэмигэр биһиэхэ этэргэ дылы туох даҕаны микроб бактерия тиийбэтин туһугар биһиги маннык туран кэпсиэхтээхпит. Ол уонна буолан хайаан даҕаны бу маскалаах буолуохтаахпыт. Онно маскабытын тутуннубут, дьиэбитигэр аҕаллыбыт, быаттан тутан бырахтыбыт, Уонна хайаан даҕаны илиибитин сунуохпутун наада. Илиибитин сунуохпутун наада. Ааспыт биэриилэргэ биһиги көрдөрбүппүт хайдах илиини суунара дии. Ону иһибэккэ диэн билэҕит. Сөп. Онон уонна антисептиктары хайаан даҕаны тутта сылдьыахтаахпыт. Ханна эмэ олорор холобура баҕар ханна эрэ чэй иһээри гынан каппыло дии барытын бэйэҕит эбэтэр бу үлэһити көрдөһүөхтээххит баһаалыста маны ыстарын манна дьон олорбута буолуо диэҥҥит барытын эмиэ көрүнэ сылдьыахтаах. Онон булана хас биирдиибит доруобуйата бэйэтиттэн тутулуктааҕын умнуо суохтаахпыт. Онто биһиги салгыы барабыт. Билигин биһиги студиябытыгар стоматолога ыҥырабыт, оҕо стоматолога дии. Тиис тиис быраһа Туяра Игнатьева. Дьэ, үтүө күнүнэн. Үтүө астарданан. Дьэ, билигин биһиги. Оҕолор, кыра оҕолор хайдах сөпкө уонна хас саастарыттан тиистэрин сууналларын туһунан биһиги эһиэхэ сүбэлиэхпит. Дьэрэ, бастаан биһиги опростан саҕалыыбыт буолуо да? Опростан саҕалыаххайын, онно билигин экраҥҥа болҕойобут. Ити маасканы хайдах кэтэр туһунан бу көрөҕүт. Аха. Тиис бырааһыгар эһиги сылга хаста сылдьаҕытый? Икки сылга биирдэ иһин эрэ боло. Аха. Оннук часто алдьаммат дииһим. Сыл аҥара буола-буола. Тон аҕыйахта буола, икки тэҥэ буола. Биирдэ сылдьабын стоматология. То пока суох оҕобут этиҥҥэ курдук. Ээ, ону баҕас дьаһаддьабыт. Эбээтилинэ сылдьабыт. Хылай. Дьэ көрбүт курдук дьон буоллаҕына этэргэ дылы ыарыйдаҕына биирдэ эрэ тиийэр дии аныыр ээ тииһим тииспин көрдөрүөхпүн наада диэн ыарыйдаҕына тирээн кэллэҕинэ диэ биирдэ хайа ону эн санааҕар бу тэһэн ааҕар буолуо эн сүбэҕинэн бу оҕо хас сааһыттан бу тииһин көрүнэн саҕалыахтааҕый Оҕолор биһиэхэ төрөхтөрүттэн көрүнүөхтээх сылдьыахтаахтар. Төрөөт даҕаны биһиги уздечкаларын көрөбүт. Тыланытыр бар, сорох оҕолор кэннэ кылгас буоллаҕына били аһыылларыгар мэһэйдиир буолар. Ол иһин биһи сразу ону тута көрөммүт профилактика быһыытынан кыркырытык коррекциялаан биэрэбит. Уонна оҕо тииһэ холобура алта ыйыттан тахсар. Тоһороҕор эрдэ эрдэ тахсан сөп. Ону син биир төрөппүттэр туох да жалобалара суох да буоллаҕына син биир икки аҥаар саастарыгар дылы сыл аҥаарыгар биирдэ кэлэн барыахтаахтар. То есть алта ый буола буолаллар һэ. Сыл аҥаара биирдэ. Сыл аҥаарыгар биирдэ икки аҥаар саастарыгар дылы. Тоҕо диэттэр оҕо тииһэ молочнай тиистэр сүрбэ устууката икки аҥаар үс сааһыгар дылы тахсаллар барыта. Ол аата молочнай прикус оннук үс сааһыгар дылы буолар сөп. Онуоха дылы сыл аҥаарыгар биһиэхэ биирдэ кэлэн барар үс саастарыттан алта-сэттэ саастарыгар дылы молочнай тиистэрин үс-түөрт ый буола-буола сылдьахтаахтар. Онтон булана бу тииһи суунуу хас саастартан буолуохтааҕый? Холобура, сорохтор тиистэрэ хойутаан үүнэр дии. Ону хас саастартан хуун-хуунан Тиис тахсаатын, быгаатын кытта сууйуллуохтаах. Саҥа тахсыбыт тииһи холобура силиконовые напальчники диэн баар. Ол онон алан төрөппүттэрэ сууйаллар. Ол кэнниттэн тииһэ холобура аҥаара уже тахсыбытын кэннэ щеткаҕа көһөллөр. Хаһан баҕар щетканы көрөргө оҕо били упаковкатыгар суруктаах буолар дии доктора. Саастара. Саастарынан дии, ыйдарынан саастарынан дии. От нуля до трех диэннэр холобура үс саастарыттан сэттэ саасталарыгар ол онон көрөллөр. Ол онон көрөн дии. Дьэрэ, онтон бастаан иһин биир оҕо хатаабат буоллаҕа дии. Оҕо хатаабат. Оҕо хатаабат. Хорохто этэргэ дылы паастаны ылан бараннар мин бэйэм оҕолорум хайыыллар этэ. Олор паастаны ылама сиэн биһэллэр. Сиэн берен төттөрү биэрэн биһэллэр. Ону булана хайдах кинилэр үөрдэхпитин сөбүй? Оҕо моториката алта-сэттэ аҕа сааһыгар дылы ситэ сайда илик. Ол иһин кыракый оҕо сатаан хаачыстыбалаахтык тииһин сууммат. Ол иһин биһи төрөппүттэртэн ирдиибит, төрөппүттэр эппиэтинэстэригэр буолар оҕо тииһин гигиената, оҕото сууйааһына. Күҥҥэ иккитэ хайаан даҕаны син биир бэйэбит сууйарбыт курдук оҕолорбутун сууйабыт. Хассыр да киэһэ Хассыр да киэһэ. Киэһэ утуйарыгар хассыр да хаан баран. Сууйарбытын буллаҕына холобура Болҕойон истиэхэр аһаан баран аһаан баран Хорохтор мөккүһэллэр дии тураат даҕаны хуналлар ону биһиги суунарбытыгар тииспитин ыраастыыбыт ити дии онон буллаҕына аһаан баран суунуохтаахпыт дии улахан дьоҥҥо эмиэ оннук улахан дьоҥҥо эмиэ оннук оҕоҕо буллаҕына тыҥкырар да оҕоттон хаачыстыбаны көрдөөбөппүт оҕоҕо биһиги привычка диэни олохтуохтаахпыт төрөппүттэр бэйэбит кыра эрдэҕиттэн сууйа үөртэн бэйэтэ уже улааппытын кэннэ сууйар суунарын курдук дии Онно буллаҕына холобура бу тохпутугар киирдэхпитинэ Дьэрэ көрдөрүөххэ эрэ хайдах сөптөөхтүк суунуохтаахпыт эбии. Уопсайынан били хаачыстыбалаахтык сууйуохха, сатаан суунуохха наада. Холобура кэлэннэр үстэ, төрттө күҥҥэ хуйабыт, суунабыт диир оҕолор эмиэ бааллар. Ол гынан баран сыыһа суунар буоланнар син биир тиистэрэ быыһыгар ас быыһыгар ас хаалбыт буолар уонна бу именно бу миилэтин өттүтүнэн хаалбыт буолар. Холобура зубной налет диэн сэр. Дьэрэ болҕойон көрдүбүт эрэ Бу дьэ бу хэптээх техниканы көрдөрөр дии. Щетканы ыламмыт үөһэттэ, холобур үөһэ тиистэрбитин сууйарбытыгар бу үөһэттэн тарыйан таһаарабыт сөп. Ол аты выметающие движения диэн нууччалыы эттэххэ. Тарыйабыт үөһэттэн, миилэтиттэн, именно тиис быыһыттан таһаарабыт. Ис өттүттэн эмиэ оннук же гынабыт. Бу маннык. Онтон аллараа тииспитин суунарбытыгар үөһэттэн, то есть алларааттан үөһэ тарыйаммыт таһаарабыт маннык. Ис өттүттэн эмиэ оннук же. Онтон оҕолорго быллаана арахсар дуу кытаанах, хымнаҕас диэн арахсар, улахан дьоҥҥо арахсар дии. Ол саастарыттан. Саастарыттан бэйэлэрэ көрөллөр. Щетинкалара бile араастаах болар, мягкой жесткости, средней жесткости диэн арахсар. Ханнык пара фирмаҕа бэйэтэ именно саастарыттан барыта биир буолар. Барыта биир буолар. Дальше боллаҕына возвратно-поступательные движения диэн, ол ата бу ыстыыр жевательные поверхности маннык суруйабыт. Тибыгын эми аалабыт. Бары туттун аалабыт, үөһэ өттүбүтүн эмиэ умнулаппыт. Уонна түмүктүүрбүт диэн бу маннык Оны төһө өр Үс мүнүүтэ. Үс мүнүүтэ курдук. Икки үс мүнүүтэ. Бу маннык круговые движения. Миилэбитин эмиэ массажтыыбыт. Төгүрүтэн массажтыыбыт. Уонна бүтэһигэр кэлэн бу маннык скребок диэн бар тылга налет хаалар дии. Тылбытын эмиэ ырастыыбыт. Сорох щеткаларга били кэннилэригэр бар буолар. Бэйэлэригэр сразу. Онно буллаҕына атын кыра эт кэпсииргэ тэпчэки. А так кыракый оҕолорго син биир андык ыарахаттардаах буолар хас биирдии движение оҥорорго. Ол иһин бэйэбиттэн сүбэ курдук холобура оҕолорго маннык электрическай зубной щетка ылыахха сөп. Эбэһээт маннык диэн булбаккара. Бу кыра оҕоҕо эмиэ туттуллар да? Туттуллар. Үс саастар, үс саастарыттан уже туттуллуон сөптөөх. Манна булааны ити движенияларбытын тугу да оҥорбоппут. Үлэлиир да? Үлэлиир. Вибрациялар. Маннык ити круговой движение оҥорбоппут, просто аккуратно тииһигэр маннык угуран биэрэбит. Хата бу үчүгэй баатыр элэбитти. Просто маннык угурдубут. Бары Ууран эрэ биэрэрди. Бээтэр астыр ди. Бээтэр астыр. Аа, үчүгэй эбит. Маннык таларга дизайнын көрөбүт эмиэ. Онно оҕоҕо интэриэһинэй буллар. Оҕоҕо интэриэһинэй. Уонна өссө биир туоҕа үчүгэйэ диэн оҕо вибрацияҕа үөрэнэр уонна тыаска үөрэнэр. Холобура, аан бастаан стоматологка эмтэнэ кэлэригэр оҕо били бор машинабытын көрөн, көрүҥүттэн эрэ буолбакка, холобура, тыаһыттан куттанар, вибрациятыттан куттанар, ол иһин төрөппүттэр үөрэтэ таарыйа маннык зубной электрическай щетканан эмиэ Наһаа үчүгэй эбит дии. Хайыыр. Көҕүлэлэр диэн. Очоҕуна хайыгын буллаҕа дии. Кыра даҕаттан дьэ стоматологка үөрэнэр буллаҕа. Үөрэнэр куттаммат болар. Куттамматтар аха. Аны туран маннык зубная нить диэн бар, холобура, уруккаттан бар, маннык улахан дьон биһи бары бэйэбит туттабыт. Сапти. Аһаан бүтэн бараммыт, тииспит иккардатын межзубные промежутки хайаан даҕаны маннык сабынан ыраастанабыт бэйэбит. Оҕолорго эмиэ кынабыт да? Оҕолорго эмиэ маннык ыраастанабыкканан баран улахан удобный оһох курдук буолар. Ол иһин буоллаҕына эмиэ бэйэбиттэн сүбэ бу маннык үчүгэй баалар баалар. Тохтах, тутаахтаах, тутарга удобнай, кыракый даҕаны оҕо тииһигэр аһаа. Кыракый оҕо тииһэ буллаҕына норматын быһыытынан иһин биир икки ардыта арыттардаах буолар молочный тиис оҕо улаатар буллаҕа дии. Ол нормаҕа бар, ол иһин аһа тииһин иккардар хаалан хаалбыта бу маннык олорон өрөчүөбаатык аһаатаҕын аайы ыраастаан. Бу булана ханнык баар аптекаҕа атланар да? Аптекаҕа да бар, элбэх сиргэ атланар. Элбэх баҕайы тугу билдим дии. Бу тыл ыраастыыры, бу манныгы. Сөп, сөп баҕайылар. Иһин бир киһи улахан киһи бэйэтэ контроллур. Оҕо бэйэтэ травмалыан сөп. Күндү көрөөччүлэр, эһиги бу күөх экраҥҥа көстөр телефоннарынан эһиги ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп, баҕа санааларгытын ыытыаххытын сөп. Ону биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы турар Туяра Васильевна Игнатьева, бу оҕо стоматолога, кини биһиэхэ хайдах бу сөптөөх сөптөөхтүк тииһи суунары, оҕону бу стоматологка барарга барарга үөрэтэри, үрдээх туһалаах сүбэлэри биэрэ турар. Онон эһиги эмиэ кыттыһыаххытын сөп. Сөп, салгыы барабыт. Аны туран буллаҕына, бу маннык щетканы эмиэ хайдаҕы фирмата арааһынай туох бар производитель барыта оҥорор. Эмиэ өҥүттэн, дизайныттан көрөн талабыт, били тутарга, хабарга халтарыйа сылдьа суохтаах. Уонна били оҕолор мультиктар, хөбүлүүр мультиктарын уруһуйа баар буолуон сөп. Интерес тардан, оҕоҕо мотивациялаан, стимуллаан, тэбистэҥэ бэйэбит холобурбутунан көрдөрөн сууйа үөрдэбит сөп. Аны билигин аныгы үйэҕэ YouTube бириэмэтэ хайдан турар. Ол иһин видеороликтары холбоон үөрэтиэххэ сөп, араһаны музыкалаах, бэйэтэ оннук оҕолор били хайдах сууналларын көрдөрөллөр, ону кыракый оҕо үтүктэн эмиэ суунун сөп. Или же телефоннарга приложениялар бааллар эмиэ, как правильно чистить зубы диэн. Ону бартын установкалаан Билиҥҥи аныгы үйэҕэ туох барыта барыта бар. Диман холобура уолаттарга Спайдермен, ити араһанай туохтар барытын Супермен, аҕала билэхэ кыгыттарга ити туох диэн. Араһаны принцессалаах туохтар бааллар дии. Понилар, туохтар. Монопучковые диэн манна эмиэ биир көрүҥэ бар. Э, бу тугуй? Эмиэ тиис суйарга. Эмиэ межзубной промежутокка. Тиис суйарга. Эче кыратын. Көрүөх Бу кыра бу кыра оҕолорго да? Ду? Улахан да киһиэхэ кыра да оҕолорго. Тиис быһын суйарга дии. Көрүн эрэ бу. Олус кыра. Арааһа элбэх. Ёршиктар бааллар. Раз. Уонна буллаҕына бу маннык диэн ба бу ирригатор диэн ааттаахтар. Бу туох аныгы туох оҥоһуу диэххэ наада. Бу буллаҕына щетканы, зубной пастаны солбуйбат. Ол бу көмө курдук буолар. Көмө курдук да? Зубной пастанан, щетканан суунан бараммыт, биһи бу маннык ирригатор диэнэн холобур сууйабыт. Бу под давлением воды. Уунан, уунан ыһар эмиэ межзубной промежуток. Холобура сөпкө бу мин бэйэм бэйэм кэним стационарнай диэн да манна бу дьиэ кэргэн барыта суунар манна араас уу кутуллар манна буоллаҕына насадкалара хаста буолар араас араас насадкалардаах буолар курдук дии балыһа курдук бу манна бу хата оҕолору түргэнник үөрэтэрэ буолуо стоматолог интэриэһинэй буоллаҕа интэриэһинэй интэриэһи тарда улахан да киһиэхэ Холобура, элбэх оҕолор брекеттаахтар, улахан оҕолор дии. Ол оннукка эмиэ барытыгар рекомендациялыыр маннык ирригатор диэн. Бу стационарный диэн киһи илдьэ сылдьыбат, дьиэтигэр маннык турар, розеткаттан холбонор. Ас ас тиис быһыгар ас кирдэҕин араастыыр буллаҕа дии. Аха, тииспитин суунабыт щетканан игин бартынан уонна бу ирригаторынан холобура бу маннык үөһэ тииһ уруһуйдуур курдук бу маннык олох ып ыраас болар булар. Аха, раковина дүтүөр туран эрэ айаҕын атан туран холобура маннык суйабыт ууна. Онтон бу буллаҕына переносной диэн буолар батарейканан зарядтанар. Бу батарейканан барар дии. Эмиэ маннык курдук дии. Аха. Бу маны интириэһиргээтим. Бу маны көрдөрүөххэ да ити туохпутугар. Хайдах суунабытый манан? Элбэх киһи Маннык щетканы бастакытын көрө буохтаах элбэх киһи көрөр. Эмиэ тиис быыһын дии. Тиис быыһын. Оҕо кариеһа именно Хаанардыбат игин да биирени. Күүскэ баттаабаппыт. Бир бэйэбит контролдуубут. Эрэнэн дии. Эрэнэн. Оччоҕуна биһиги хас саас хас саастарыгар дылы бэйэбит суйуохтаахпыт оҕо тииһин. 7-8. 7-8 сааһыгар бэйэбит суйабыт да? Мин контроллугут. Бэт саастаах уолбун бэйэтигэр хуттарабын дии. Ону Чаһына бэйэм суйуохпун наада. Контроллугут, хайаан даҕаны көмөлөһөҕүт. Дьэ, онтон арай оҕобут холобура хаппырыыстаан тииһин сууммат, хайаабат буолла, тииһэ сиэннэ. Эп тииһэ ыарыйда. Очоҕон хайдах ханабытый? Хайдах оҕону бу тиис бырааһыгар дип аны куттанар буоллаҕа. Эрдэттэн хаһан баҕар оҕону бэлэмниэххэ наада. Оҕо эмиэ киһи, кини настройданын наада. Морально, психологически, ол иһин просто тииһэ холобура ыалдьа сылдьар буоллаҕына быраас көрөөрэ диэн буолбакка быраас көмөлөһүө, тиискин эмтиэ, микробтары суох гыныа, эмиэ ютуба холобура арыйан көрдөрүөххэ сөп эбэтэр төрөппүт бэйэтин холобурунан эмиэ тэҥҥэ илдьэ сылдьан эрэ биир эмит процедураҕа көрдөрүөн сөп холобура тиис эмтээһинэ ыарыыта суох диэн уонна буоллаҕына бу маннык эмиэ щетканы ыламмыт бэлэмниибит быраас эмиэ маннык пылесостаах маннык тыаһыыр игин диэн онтон самое главное бириэмэтигэр кэлэн көрдөрүөххэ наада. Биһи центрбыт суһал көмөнү өрөбүлэ суох. Онтон бу оҕо стоматиттыыр буоллаҕына, сотору-сотору стоматиттыыр буоллаҕына, хайдах гыныахха Бырааска кэлэллэр. Бырааска кэлиэхпит тута дии. Бэйэ эмтэниинэн дьарыктаныахтаахтар. Туох баар вопростаах, жалобалаах буоллахтарына, ханна аҕара туора ыалдьар буоллаҕына, хайаан даҕаны бырааска кэлэн көрдөрүөхтээхтэр. Чаны биһи тиис быраастар бэйэҕэ психолог курдук буоллаххыт дии. Оннук ону эмиэ эһиги сүбэлээн амалаан биэрэ. Аха. Аны буллаҕына оҕолору хайаатыбыт дии хас бу сыл аҥаара ахсын көрдөрүөхтээх диэтибит дии. Онтон мин тугу ыйытаарым улахан дьон улахан дьоннор хаста көрдөрүөхтээхтэр быраас? Улахан дьон сылга сыл аҥаарыгар биирдэ, сылга иккитэ кырдьаллар. Сылга иккитэ диэх Сылга иккитэ. Көрдөрөбүт оҕолор буолан наоборот часто сылдьаллар. Үс-түөрт ый буола-буола. Ол буоллаҕына мээнэ буолбатах, холобура анатомияттан кырдык быһатардан кэпсээтэххэ, молочный тиис эмиэ улахан киһи тииһин курдук, постоянно тиис курдук атахтаах, ньиэрбэлэрдээх уонна уратыта диэн размерынан кыракый буолар. Ол иһин оҕоҕо кариес үөскээтэ даҕаны кариозный процесс түргэнник барар. Холобура биһи холобур ылан көрдөххө кариестаах уһуннук сылдьахпытын сөп. Биһини тииспит ыартыннарбат. Биһи бирэбэбит суох буолан холобура тиийбэппит, бырааска сразу. Оҕолор кинэ 2-3 ыйынан Уже осложненный формаҕа кубулуйар. Ол төһөнөн часто сылдьаллар, оччонон үчүгэй. Онон хайыахха наада буллаҕа дии. Биһи өйдүөхпүтүн наада төрөппүттэр оҕобут тииһэ кыратык эмэ сиэннэ даҕаны тута бырааска барыахха наада. Тута улаатыннарбакка дии. Улаатыннарбакка бу быраас сүбэтин иһиттигит, холобура би молочный тиис быдан түргэнник сиэнэр дии. Быдан түргэнник. Буллаҕына самое главное. Уздечка туохха мэһэйдиэн сөбүй? Аһыыргар. Аһыыргар. Аһыыргар, аха. Ыйааһыннарын бытааннык ылаллар, мамаларын эмэллэригэр холобура түргэнник сылайаллар, үүттэрэ холобура саҥарарыгар мэһэйдиир. Саҥарарыгар мэһэйдиир, ол улаатан баран уже 5-6 сааһыттан ыр букваларын мэһэйдиэн сөп, ол логопедтар ыыталлар биһиэхэ. 5-6 сааһыттан Хас сааһыгар дылбыстарыахха сөбүй? 5-6 сааһыттан, 6-7 сааһыттан оҕону кытта кэпсэтэммит биһиги уже пластика оҥоробут. Амбулаторная операция. Ону хайдах быһалар операция нөҥүө дуу хайдах? Операция болар. Операция нөҥүө дуу. Сөп. Оннотон бу хайыбыт дии, холобур кыра оҕолор бааллар дии. Кыра оҕолор буланы тиистэрэ өр баҕай тахсыбат дии. Дии тахсыбат, ону булан хайдах көмөлөһүөххэ сөбүй холобур. Ону температуралары тахсар, хайыр, хаппырыстыыллар, ытыыллар дии. Ону хайдах көмөлөһөн биэриэххэ Тиис тахсарыгар миилэтэ хайыр воспалениелыр иһэн тахсар кытарар ону төрөппүт өйдөөн көрө сылдьыахтаах хороҕор улаханнык иһиэхтэрин сөп оннук түгэҥҥэ хайаан даҕаны кэлэллэрэ наада кыралаан ыалдьыр ыалдьар холобура оҕо утуйар аһыыр буоллаҕына норма диэн буолар естественный путь прорезывания Онтон холобура хороҕор улаханнык иһэн таҕыстахтарына уже хирургическая манипуляция наада буолар. Ол иһин төрөппүт тииһэ тахсар диэн баран сылдьыбат, хайаан даҕаны өҥөйөн көрүөн наада. Онтон булланы билигин туохтар бааллар ди бу калгел инди геллер бааллар. Онон онон наһал бахта туттар сыыһа. Сыыһа да? Быраас бэйэтэ аныыр. Бырааска тиийэн көрдөрөллөр. Наада була быраас аныыр. Хорох оҕо түбэспэ, хап түбэспэ булан. Силиконовай билиме тохтар бааллар ди массажка. Аа, маннык аалар диэ. Тарбах. Тарбахха кэтэн баран аалаҕан диэ, миилэтин. Оччоҕуна көмөлөһөн биэрэр буолар диэ. Ыарытын арыы чэпчэтэрэ. Ыарытын чэпчэтэр диэ. Онтон бу тиис бу холоро тахсарыгар көмөлөһөр туох баарый? Тиис тахсарыгар көмөлөһөр диэн буолбакка эрэ хас биирдии сир тиис бэйэтэ сроктаах. Холобура сорох оҕолор тиистэрэ 5-6 саастарыгар инники тиистэрэ түһэн бараннар уһун баҕайытык тахсыбаттар. Ону төрөппүттэр соһуйан кэлэн ыйытааччылар тоҕо уһун баайдык тииспит тахсыбатый диэн туох диэн бар оҕо оҕотун кытаанах аһы сиэхтээх кыра эрдэҕиттэн оҕо кытаанах аһы сии үөрэниэхтээх кытаанах аһы дии кытаанах аһы барытын бытыр бытыр бытарытта норуот метода буолла дии жевательный аппарат үчүгэйдик үлэлиэхтээх ол иһин бириэмэтигэр сөбүгэр боччоҕуна молочнай тиистэрэ бэйэтэ түһэллэр кытаанах иҥиириин берелер дии чона нар ыстыы үөрэниэхтээх дьэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр бээн сүбэн Бырааска хайаан даҕаны сылдьын диибин. Хайаан даҕаны ыалдьарын кэтэһимэн. Онно төтөһө кыалларынан бу араас щеткаларынан, пасталарынан оҕолорбутун сууйабыт. Бириэмэ кыратык хайааммыт атастаһа сылдьан мама, папа профилактиканан дьарыктаныахха наада. Туяра Васильевна эйиэхэ махтанабыт. Оннуттан наһаа туһалаах сүбэлэри биэрдин. Элбэх киһи бу холобур хаҥардыы көрбүт буолуохтаах. Маннык элбэх щетка баарын дии. Онон буллана дьэ тускатыгар тускутугар туһанын, онно оҕолоргутун кыра эрдэхтэриттэн бу тиистэрин көрүн харайын, оччоҕуна дьэ кинилэр холобур олохторун тухары эрэйдэниэхтэрэ суоҕа. Оттон туох буллаҕа дии. Холобур билиҥҥи билиҥҥи үйэҕэ туох барыта бар дии. Туох барыта бар биһиги болҕомтобут эрэ наада. Биһиги эппиэтинэспит эрэ наада. Оччоҕуна биһиги оҕолорбут тиистэрэ доруобай буолуохтара. Оннуттан тиистэн элбэх бу туох эмиэ тутулуктаах буолар. Ис ис орган организм барыта тутулуктаах. Онон буоллаҕына тииспитин көрүнүн улахан дьоннор сылга иккитэ көрүнэбит диэтилэр. Онтон кыра оҕолор сылаҥаар үстүү ый буола буола үстүү ый буола буола көрүнэбит. Онон буолан хайаан даҕаны болҕомтоҕо ылын уонна оттон тиискитин көрүнүн. Биһиги салгыы барабыт бүгүн. Аха, күндү көрөөччүлэр, биһиги салгыы барабыт. Онтон билигин сотору кэминэн биһиги дьэрэ сөпкө аһаан туһунан кэпсэтиэхпит. Онно биһиэхэ билигин сотору кэминэн стоматолог ортодонт быраас Светлана Сергеевна Варламова холбонуоҕа. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн Көрсүөхпүт. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Күөрчэх шоу алтынньы иккис күнүттэн хас бээтинсэ ахсын киэһэ тоҕус чаастан ыччат сэргиир, ыччат күүтэр биэриитин көрүн, истин, сэргээн. Горячая распродажа морозильных ларей. В Техноторге цены тают. Так, например, ларь на 130 литров за 11 900 рублей. В личном кабинете на сайте Пенсионного фонда России вы можете оформить вашу пенсию, выбрать способ ее доставки, подать заявление на социальные выплаты, получить справки, распорядиться средствами материнского капитала. И все это удаленно. Подробнее на pfrf.ru. Саха сирэ хаһыат 2021 сыл бастакы аҥаарыгар сурутуу хампаанньатын саҕалаата. Алтынньы уон күнүгэр диэри почта бары салааларыгар чэпчэтиилээх сыананан суруттар. Дьон итэҕэйэр хаһыата Саха сирэ. Алтынньы 15 күнүгэр Көмүс түгэн диэн ааттаах онлайн проекка күүтэбит. Бу купоннарынан оонньонуохтара мотоцикл, снегоход, трактор Сентай, икки массыына, коттедж уонна да атын 200 сыаналаах бириистэр. Көмүс күһүн түгэнин куттарыма. Күндү көрөөччүлэр, эһиги аһаҕас эфиргэ бүгүн биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги доруобуйа туһунан кэпсэтэбит. Бу иннинэ биһиги дьэ оҕо тииһин бырааһын туһунан кытта кэпсэттибит. Оннуттан хайдах сөпкө сөпкө тииһи суунуохха сөбүн, хаста көрдөрүөххэ сөбүн кэпсээтибит. Биллибит, кэпсээтибит. Билигин салгыы биһиги ортодон стоматолог ортодон бырааһы кытта холбонуохпут. Светлана Сергеевна Варламованы кытта биһиги скайп нөҥүө кэпсэтэбит. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Өссө хаҥарара сибээспит. Үтүө күнүнэн иһиллэр. Дьэ, үчүгдүк иһилиннэ, аха. Үтүө күнүнэн, дьэ бүгүн биһиги бу доруобуйа туһунан кэпсэтэбит, чуолаан биһиги бу тиис туһунан, дьэ сөпкө тиис олоруутун туһунан кэпсэтэбит. Дьэ, оттон сөптөөх мүчүлэ таха прикус диэн ааттанар дии. Аха. Ону булана оҕо кыра эрдэҕиттэн холоро прикуһа сыыһа буоллаҕына дьэ биһи хайдах бу дьаһаныахтаахпытый? Хайдах бу ону көннөрүөхтээхпитий? Дьэ ол. Холобур, оҕо прикуһа сөпкө хайдарыгар төрөппүт болҕомтотун сөптөөх кэмигэр ууруон наада. Ол курдук 5 сааһын кэнниттэн оҕону врач ортодон бырааска баран көрдөрүөххэ наада. 5 сааһын кэнниттэн дии? Бу 5-6 сааһыгар. Ол курдук холобур ортодон быраас көрөн баран холобур бастаан бартын көрөр холобур туох да тиис уҥуоҕа үүнэргэр мэһэйдээбэтин курдук элбэх фактордар бааллар холобур. Бастатан туран уздечкалары көрөр тылын аннын уздечката уоһун аннын уздечкатын көрөр Холобур, Туяра Васильевна эттэ дии, олох кыра эрдэҕинэ аһыырыгар мэһэйдиир, сөпкө этэр. Онтон арый улааппытын кэннэ 5-6 сааһын диэки хаҥарарыгар мэһэйдиэн сөп. Онно буоллаҕына тиис үүнэригэр эмиэ мэһэйдиэн сөп. Сөпкөтүк үүнэригэр. Холобур, задержка роста буолан сөп нууччалыы эттэххинэ, ол кылгас уздечка онтун эмиэ хайын сөп. Холобур, оннук задержка роста буоллаҕына тиистэрэ туора-маара үүнүөхтэрин сөп. Онтон атын буоллаҕына оҕо хайдах тыынарын эмиэ көрөр, ортодон трас айаҕынан дуу, муннутунан дуу, холобур айаҕынан тыынар буоллаҕына, ол эмиэ бэйэтин тиис Уҥуох аһайдарыгар үүнэригэр эмиэ тулуктаах онтун. Онтон ити уздечканы хайаан даҕаны эпэрээссийэ нөҥүө хайыыллар да? Суох оҥороллор. Олох кылгас буоллаҕына эпэрээссийэ эрэ нөҥүө буолар. Тымыр бөҕө баар буоллаҕа, онтон булан кытаатан иһин хаалар буоллар. Улаатан истэҕин аайы. Улаатан истэҕинэ, оттон кыраттан холобур улаатыыр дылы быстарбатаххына, оннук же уздечканан хаалан хаалар. Хаалан хаалар дии. Улаханнык уһаабат аһаа. Уонна оннук кыра уздечка, кылгас уздечка буоллаҕына, оҕо били хыҥааҕа хайдарыгар мэһэйдиэн сөп. Сөп. Онтон буоллаҕына биһиги холобура кыра оҕоҕо ыллыбыт даҕаны брекет олордон биспэппит буолар. Бастаан туохтан саҕалыыбыт биһиги? Туох бастаан отто ол консультацияттан хаҕалыыгыт, ортодон бырааска кэлэҥҥит, онно ол холбур уздечкатын көрөр, тыынарын көрөр, вредный привычкаларын көрөр, ол аата буортулаах үгэстэрдэ тарбах эмэр буоллаҕына, тыҥырах кирэр буоллаҕына, онтон хуох гыныахтарын наада холобур. Ол эмиэ прикус туоҕугар дьайар. Онто ити прикуһа сыыһа буоллаҕына хин биир холобур биһиги кыра эрдэҕиттэн хамсаннахпытына тугу эмэ туһаннахпытына биһиги көннөрүөхпүтүн сөп буоллаҕа дии батта улаатыар дылы. Көннөрүөххүтүн. Холобур ити холобур консультация кэнниттэн уже туох бар мэһэйдиир фактордарын суох гынан суох гынан баран уже где-то алта иһиттэ сааһыттан съемный аппарат диэн диэни кэтэн хаҕылыыр оҕо. Э, кыра оҕо даҕаны пластиковай пластина курдук дии. Да, пластиковай. Пластиночный аппарат диэн ааттанар. Ону быраас бэйэтэ көрөр, аныыр, конструкциятын выбирайдыыр уонна холобур оннук өр кэтээччилэр. В среднем 2-3 сыл кэтэллэр. Уһуннук кэтээччи оҕолор эмиэ бааллар, 4-5 сыл кэтэр оҕолор. Онтон бу хас саастарыттан сөптүгүл хатылыахар ортодоҥҥа биһи көрдөрүөхтээхпитий оҕолорбутун? 5-6 сааһыгар баран көрдөрүөххэ 5-6 сааһыгар дии. Онтон ити пластинаны чоона эмиэ 5-6 сааһыттан да? Ити Пластинаны ол кэнниттэн 6-7 сааһыттан примерно хаҕалыыллар аха. Сөп. Биһиэхэ телефон бар да? Ыйытыы бар дии. Аха, ылыаххайын. Алло, дорооболору. А, дорообо. Аха, мен стоматолог ортодон быраасына ыйыппын баҕарабын. Холоро оҕом молочный киһи түспүтүн кэнниттэн били постоянно тистэрэ тахсалларын саҕана миэстэтэ суох дьэ тугар миилэтигэр. Онно кини тугу сүбэлиири хайдах миилэтин кэҥэтэр дуу, туоҕаран метод баар да. Өйдөөтүм вопроһу. Холобур итинник буолааччы миэстэтэ суох буолан хаалаллара. Оҕо эрдэ тиис сүтэрдэҕинэ аттыгар турар тиистэрэ көһөн хаалыахтарын сөп. Ону буоллаҕына именно итинник съемный пластиночный аппаратынан пока кыра эрдэҕинэ көннөрүөххэ сөп. Сөп. Онтон холобур успейдаабатахтарына оннук буолан хаалыан эмиэ сөп. Холобур тиис ити пластиночнай аппараттарынан определеннай сааһыгар дылы көмөлөһөр ол аппарат где-то уонугар, 11-игэр, 12-тигэр дылы. Дальше холобур уже хойутаабыт буоллахтарына уже брекетинэн эрэ киһи кыайан көннөрүөн сөп. Миэстэ таһаарыахха сөп а так. Вот миэстэ хуан хаттан билэҕит барта миленен бүрүллэ сылдьар буоллаҕа дии. Хайдах билэҕитий? Оттон хас тиис баара киһиэхэ холобур биллэр буоллаҕа дии. Уонна холобур онно онно көмөлөһүннэрэн өссө снимок Рентген түһэллэр дии. Рентген снимок аха. Аха. Панорамный диэн ааттанар да? Онтуй. Панорамный снимок диэн ааттанар. Панорамный, ээ, сөп. Онтон дьэ туохха киириэххэ? Брекетке дьэ хас саастарыттан дьэ брекет кэтэллэрий? Брекет уже оҕо тииһэ постоянный прикус уже сформированный буолбутун кэннэ, ол аата 12-13 сааһыттан кэнниттэн уже кэтэрдиэххэ сөп. 12-13 сааһыттан дии? 12-13. Аны буллаан мин ити туохтары көрөбүн ди брекеттээх оҕолору улахан дьону ди өр баҕайы кэтэһэ буолаллар ди хас таһылы быһа ди ону кинилэри оттон ол брекете билигин хатан холобура көрбөппүн ди кини брекетте хадьалларын курдук ди ону хас сыл кэтэллэр ити брекети В среднем 2 жыл. 2 жыл кэлэллэр. Холобур, чем моложе возраст, тем эдэ холобур 12-титтэн, чэ уонаҕыһыгар дылы оҕолор кинилэр буоллаах кылгастык кэтиэхтэрин сөп, потому что более чэпчэкитик, более түргэнник көнөр брекетынан. Онтон атын улахан дьоннор киэннэрэ уже арый уһуон сөп. Олор иккилии, үстүү, чэ сорохтор түөртүү да сыл кэтиэхтэрин сөп. Ээ, дии. Аха, дьэ биһиэхэ өссө биир ыйытыы киирдэ, ылыаххайын. Алло. Алло. Алло, дорообо, хантан эрийдиҥ? Алло, дорооболорун. Ыйытыахха сөп баһаалыста. Ыйытыахха сөп. Аха. Ити үс үс саастаах уолум тииһэ маннык такыаҕыттан били налет курдук хараарар. Ону тоҕо оннук таххарый уонна ону тугу гынабытый? Мгм. Дьэрэ, оҕобут тииһэ налет курдук хараарар диэтэ дии. Үс сааһыттан. Өйдөөтүм, аха, спасибо. Онну хим бир бастаан баран бырааска көрдөрүөххэ наада смотровой кабинетка. Элбэх причина буолуон сөп, ол налет баарыгар слюнатыттан да тутулуктаах буолуон сөп, слюнатын составыттан, ис органыттан да тутулуктаах буолуон сөп. Ол иһин ону барытын холобур быраас анамнез хомуйан, ол анамнезка хайаан уже бэйэтин холобур мнениятын этиэн сөп. Аха, брекет даҕаны ити пластина даҕаны араастардаах буолла. Дьол араастарын туһунан кэпсиэххэ эрэ. Аха, оттон пластина диэн съемный аппарат. Холобур, оҕо ону устан баран Хаһан бара устуон сөп диэ. Суунуон сөп. Аха. Хаһан бара устуон сөп. Аһыыргар устар, тииһин суунарыгар устар, онтон атын бириэмэтигэр постоянно күнүһүн түүнүн кэтэ сылдьыахтаах. Отто брекет буоллаҕына уһуллубат аппаратура. Холобур, хас биирдии тиискэ клейдэнэр, онно киһи кыайан бэйэтэ хатаан устубат. Уже ол холбор брекеттаах тииһин суунан хайан наада. Ол кэттин да кэтэһэ диэхэ наада, тиһэҕэр дылы диэ. Аха. Сөп биһиэхэ өссө биир ыйытыы киирдэ. Истиэххэйин. Алло. Дорооболору. А, дорообо. Күннэн бынньына кыайан эт кэпсэппэккэ хааллым. Эт интэриэһинэй мааны кэпсээтэ врач. Сөп. Ити оҕо тииһин олох кып-кыра эрдэҕиттэн даже хаҥа тиис тахаатын кытары хуйан киирэн бараллар бат итин тигэрдэригэр миилэтигэр куһаҕан оҥорботтуо диэн ыйытабын. Уонна буоллаҕына тииһэ бүтүннүү дьэлбүттүү маннык киэнэн хаалбыты ити эмтэниллэр дуо диэн ыйытабын иккис боппуруоһум. Онтон үһүс боппуруоһум буоллаҕына Мин буллаҕына оҕом тииһэ бүтүн үһүтэ бүтүнүбүтэ. Биир тииһэ хойутаан бөҕө тахсыбыта бирээмэ иннигэр копье курдук сахан кэлбит ити өр баакүттэрэ. Ол тоҕо оннук тиис тахсарый диэн. Сөп. Ыйытын иһин махтал. Эпиэттэххин хоруйдуоххайын дии. Аха. Бастакы боппуруоһугар буоллаҕына, Хуох бастакы миилэтигэр хайдах да куһаҕаннык дьайбат, ол щетканан сууйаргыт обязательно иһин биир тииһин бэйэтин сууйуоххутун наада. Миилэтэ просто массажтанар параллельно. Ээ, ошону тиис таҕаста даҕаны тута хууйан иһиэххэ наада дии. Тута хууйан иһиэххэ наада. Биир тиис таҕаста хууйан иһиэххэ. Биир да тиис буоллун, ону обязательно хууйаҕын. Ээ, сөп. Аны буолан туох диэтэ дии? Оҕом тииһэ барыта сиэнэн хаалбыт, ону хатаан эмтиэхтэрин сөп дуо диэтэ дии. Оттон ону быраас көрдөҕүнэ биирдэ быһаарар кыайан быһаарар кыахтаах. Ону снимактыахтарын игин наада иһин биир. Ол иһин на прием, бырааска приемҥа барыахтарын наада. Сөп, онно үһүс ыйытыыта Аха, үһүс ыйытыыта хойутаан таҕыста диэтэ дии. Холобура, тиистэрэ бар тахсыбыт, онто биир тииһэ олус хойутаан тахсыбыт. Оннук тоҕо буоларый диэн. Ону куһаан Буолааччы ити холобур копье курдук диэтэ дии. Оннук диэбит буоллаҕына холобур киһи сразу туох диэн сверхкомплектно тиистэн токкуйдуон сөп, только ону баран эмиэ бырааска көрдөрүөхтэрин наада. Эмиэ снимоктаан көрөн, баҕар холобур комплектан элбэх тиис буолан хаалыан сөп. Сөп. Өссө биир ыйытыы киирдэ. Истиэххэйин. Алло, саҥарын. Алло. Алло. Алло, здравствуйте. Үтүө күнүнэн. Ыйытыыгын. Аха, здравствуйте. Мин туох диэн ыйытыылаахпын. Мин оҕом 14 аастаах. Сөп. Тиийэ туора маары үүммүт бүрүүккэ сыыһа уонна билин көннөрүөххэ сөп туу брекетке этэрдэн уонна брекетте ыһан ылаах буолар диэн оннук ыйытыылаахпын. Дьэрэ биһиэхэ уромна ыйытаары турбут ыйытыыбын хата биэрдэ. Дьэ бу тиис холобура оҕо киэнэ туора-маара үүммүт буолар дии. Ол ону көннөрөргө холобура брекет туһалыан сөп дуо? Көннөрүөн сөп дуо? Брекет туһалыан, конечно, көннөрүөн сөп. 14 саас, үчүгэй саас брекетынан киһи тииһи холбур көннөрөр диэн холбур этиэххэ наада. А так холобур Ити ити буолла эһиги пластиночный аппарат диэни көрдөрөҕүт. Итинниги кэтэллэр оҕолор диэт алта сэттэ хастарыттан он иккилэригэр дылы. Бу брекет турар. Оннуттан ортотунан хас сыаналаах буолар диэтэ дии. Сыанатынан ото арааһынайдыыр холобур примерно округликанан эттэххэ. 900 тыһыынча курдук буолара буола. Аны араас-араас поликлиникаларга, клиникаларга сыаналара олар били разницалаах буолан сөп. Сөп, махтал, хоруйун иһин. Те биһиэхэ олус элбэх киһи эрийэн эрэр, өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло, дорооболорум. А, дорообо. Туох диэн ыйытар, Ленскэйттэн эрийдибит бу. Ээ, Ленскэйттэн дии. Дьэрэ. Аха. Ыйытыыгын. Туох алтаһастаах оҕолоохпун, ону тииһэ наһаа арыттаах. Ити арыта хас сааһыгар ааһын хөбү арыттара. Сөп, махтал. Дьэрэ хоруйдуохха. Аха, вопрос өйдөөтүм. Инник арыттар төһө улахан размерыттан көрүөххэ наада. Улахан арыт буоллаҕына тииһэ буолла или хойутаан таххан иһэр буолуон сөп, или тиис суох буолуон сөп зачатога. Онно буоллаҕына эһиги иһин биир бырааска консультацияҕа ортодоҥҥа барыаххытын наада, онно снимок панорамный оҥотуруоххутун наада, тиис баарын суоҕун көрөргө. Кыра арыттар буоллаҕына Оннук норма буолуон сөп алта, 5-6 сэттэ сааһыгар. 5-6 сааһы, аха. Сөп, онтон буллаҕына бу оҕо хортаҕына, дьэ оҕо хортаҕына элбэх паайын тииһин туурдарбыт буоллаҕына, дьэ туурдарбыт буолан ол эмиэ прикуһугар улар тыыны киллэриэн сөп буоллаҕа дии, батта. Оннук, аха. Аха, ол ол оннук кытта хайдах Тиис, эрдэ тиис Аха, эрдэ тиис сүтэрдэхтэринэ тиис хамсыан сөп, ол пустой миэстэтэ пустой кураанах миэстэҕэ ол миэстэни хабан кээһиэхтэрин сөп холобур. Ол миэстэни сүтэрбэт курдук кыра оҕолор буоллаҕына съемный протез диэн кэтэллэр, заместительное протезирование диэн оҥороллор, ортодонт быраастар оҥороллор. Онно холобур ол протеһы постоянно тииһэ тахсыар дылы холобур кэтиэхтэрин наада. Ээ, дии. Онтон буоллаҕына тииһин холобура элбэх паайа киһи холобура биһиэхэ манна суруйар һэп бу WhatsApp-ка оны этэллэр холобура элбэх паай кэннин улахан тиистэрин ылаттарбыттар ол онно буллааны хайаан даҕаны протез кэтиэхтэрин наада дуу кэппэтэхтэринэ ол сирэйдэрин маны быһыыта уларыйар дуу кэминэн Хире өр баҕай тиэ хуох ырыттахтарына хирэйдэрин быһыыта уларыйан сөп. Холобур, аллараа хаҥаах биһиэнэ хамсыыр дии. Уҥа хаҥас хамсыан сөп. Холобур, оннук хамсыан сөп. Аллараа хаҥаахпыт эмиэ туора туора өттүгэр. Ол иһин тиис баара наада. Биһиэхэ олус элбэх киһи суруйар, ону хайата даҕаны бырааска тиэрдиэхпит. Биһиэхэ өссө биир телефон киирдэ, ылыаххайын. Алло. Саҥаран. Алло. Алло. Аха, үтүө күннэн. Ыйытыыгытын. Алло. Истэбит, истэбит. Быһа эфиргэ баргыт. Алло, дорабылырым. Дораба, дораба. Баһылысты ити аатырыскытын этиэххитта, ортодон быраас. Сөп. Дьэ, наһаа элбэх киһи интириэргээбит, онно эйигин кытта халгыы хайдах билсэллэрий? Биһи буоллаҕына Якутский специализированный стоматологический центр диэҥҥэ үлэлиибит. Быраас ортодоннор онно биэс быраас баар. Ол иһин холбор хуруттаран онно тиийиэххитин сөп. Светлана Сергеевна, биһиги телефоммут оргуйа турар. Оны өссө даҕаны биһиги көрсүөхпүт диэммит эрэнэбит. Оны өссө даҕаны эһигини уна бу ыйытыылары барытын эһиэхэ тиэрдэһэтиэхпит. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэр Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт ханна да атымаан. Николай Бестинов капитаннаах Тетим командата дуу. Алдан Готовцев капитаннаах Дьулуур дуу. Хайалара кыайыай? Алтынньы 11 күнүгэр киэһэ сэттэҥ чаастан көр, иһит, сэргээ. Үгүс элбэх киһи кыһалҕатын чэпчэтэргэ көмөлөспүт, ыарыһах дьону абырыыр аналлаах Куома чааскы туһунан уола Михаил уонна кийиитэ Альбина Чааскыннар Аал Луук мас биэриигэ кэпсииллэр. Алтынньы 11 күнүгэр өрөбүлгэ сарсыарда 10 чаас 4-5 мүнүүтэттэн уонна алтынньы 14 күнүгэр сэрэдэҕэ киэһэ 6 чаас 15 мүнүүтэттэн көрүҥ, көтүтүмэҥ. Саха сирэ хаһыат 2021 сыл бастакы аҥаарыгар сурутуу хампаанньатын саҕалаата. Алтынньы 10 күнүгэр диэри почта бары салааларыгар чэпчэтиилээх сыананан суруттар. Дьон итэҕэйэр хаһыата Саха сирэ. Күндү көрөөччүлэр, эһиги аһаҕас эфиргэ бүгүн биэриини көрөҕүт. Салгыы биһиги туһалаах сүбэлэрбитин эһиэхэ кэпсэн салгыыбыт. Биһиэхэ билигин сотору кэминэн Семен Иванович Попов холбонуохтаах. Кини мүөттээх ыҥырыаны дэ иитэр, оннуттан мүөтүнэн араас биһиэхэ туһалаах сүбэлэри кэпсиэҕэ. Билигин кинини кытта холбонобут. Биһиэхэ бүгүн де олус элбэх киһи суруйар, олус элбэх киһи эрийэр. Онон Алло. Эстэбин ээ, дорабаларын. Алло, телефонунан холбоннубут. Семен Иванович, үтүө күнүнэн. Дорабаларын. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ, эн дьэ хаһааҥҥыттан бу мүөттээх ыҥырыаны иитэн саҕалаабыккыный, уопсайа төһөнү иитэҕиний? Мин мүөттээх ыҥырыанан Пөйчө тоҕус сезон алта сылтан дьарыгыран киирэн барбытым, ол аата быйыл бэһис сезоммун дьарыгырдым. Уонна кыра-кыралаан саҕалаан бараммын быйыл былырыыҥаттан ылата түөрт семьяны туруорабын. Ээ, дьэрэ, оннотон бу мүөт дьэрэ тиискэ туһатын туһунан кэпсиэххэ эрэ. Эн бэһээ иҥитэ кэпсэһэ дьиэппит, онон олох этэрэтин дьиэ бу буллаҕына мүөккэ прополис диэн бар, ол ол буллаҕына тиискэ маннык обезболивающай курдук эмиэ туһалыан сөп диэн дии, дезинфекциялыыр. Да, да, мен олох хан туһалаах, мен бэйэбинэн билбит ити случайым буолар. Бу сайын устата пасекаҕа бэхтэх эреттим ол сылдьаммын өр кэмҥэ баран кэлэбин күн аҥаарыттан ордук эбэтэр почти күн да курдук бириэмэлэргэ ол сылдьан миилэм ыалдьан хаалбыт эмискэ искэн таххыбыт этэ ханнаах экстренный случай буолан хаалбыта. Онтон пасекалар уйабыттан аһаммын прополис диэн продукция оҥороллор, ыҥырыалар. Бу антибактериальное обезболивающее улахан свойстволардаах кини составы буоллар смола уонна ферменттэр, витаминнар буолаллар. Онтун ыламмын кыраны кыһыйан ыламмын уонна ол искэммин Инньэни сылытан ититэн тэһэн бараммын прополиһы ыстаан ыстаан баран самыы тутан биспитим уонна айахпар араарбакка үс хас чаас илдьэ сылдьыбытым кэнниттэн ыарыым олох сүтэн хаалбыт. Бүтэн хаалла дии. Аха. Дьэ онон буллаҕына Прополиһы биһиги очоона бу тиис ыарыытыттан хайыахпытын сөп дии. Тиис ыарыытын суох оҥоруохпутун сөп эбит дии. Прополис. Оны оны эн буллаҕына итини ханна ме ханна хантан билбиккини холобура прополис бу туһалыыр диэни. Интернеттен көрбүтүм дуу кимтэн эмэ Элбэхтик ааҕабын, мүөккэ сыһыаннаахтар ол иһин онно көрөн ааһарар буоллаҕым дии. Оннук дьоннор туһаналлар диэни. Бу экстренный случайга элбэхэ туһалыыр эбит, тоҕо диэтэргин булчуттарга, экспедицияҕа, айылҕаҕа сылдьааччыларга аналлаах курдук санаатым. Лучше, конечно, бырааска обращайся гыммыт ордук, онтон кыаллыбат буоллаҕына, эмискэ маннык случай буолар кэмнэригэр. Кыра соҕус прополиста дьаҥҥыт маннык тиискитин эмтэрин абыраныаххытын сөп диэн сүбэлиибин. Дьэ бу хаартыскалары, видеолары көрөбүт, онно элбэх баҕайы ити мүөттээх ырыалары хайыы дьан көрө көрө истэ сылдьаҕын. Онтон бу холобура сыл устата төһө элбэх мүөтү ылаҕыный? Сыл устата бу төһө мүөт кэлэрэ пчеловод бэйэтин уопутуттан тутулуктаах мин быйылгы урожайым 800 киилэ буолан таҕыста. 800 киилэ диэ. Ылай тоннаны ылбыккын. Туйаттан сүүрбэлии эрэ киилэ. Онтон итини эн атылыыгын хайыгын була батараҕын булаҕа дии. Ханна хайыгын? Именно атылааһыҥҥа дьарыгырабын аһаа. Сөп. Дьэрэ оннуттан мүөппүт туһатын туһунан кэпсиэххэ эрэ. Бахан өссө туохха туһалыырый? Холобура тиис ыарытыттан хайыыр диэбити харыстыыр онно доруобуйаҕа туохха туһалыыр өссө? Мүөт дьаха уникальная продукция буолар. Бу витаминнэринэн алус баай уонна органическай кислоталарынан, ферменнэринэн, углеводтарынан. Быраастар, ученайдар этэллэринэн 455 киһи организмыгар олох наадалаах холбоһуктар бааллар диэн кэпсииллэр. Ол аата практически мэһэнээбэр туох киһиэхэ баар барыта. Ол гынан баран бу наһаа калорийнай продукция буолбатах. 100 грамма 335 эрэ килокалория эбит. Онон бу витамин уонна атын даҕаны эттиктэр туһаларын киһи барыта өйдүүр. Мүөт буоллар бу элеменнэринэн барытынан олус баай. Онтон саха сирин мүөтэ буоллар өссө күүстээх биологическай активностаах диэн быһааран кэпсииллэр учуонайдар. Сөп. Онтон дьэ мүөт араастаах буолар. Дьэ хороҕо буоллаҕына убаҕас буолар, хороҕо буоллаҕына этэргэ дылы саахар курдук буолар маҥан өҥнөөх дии. Онон кытаанах хойуу буолар. Онтон буоллаҕына ханнык мүөтү талыахха сөбүй хэптээх? Оттон мүөт барыта биир буолбат, ханнык үүнээйиттэн хомулуутуттан тутулуктаах. Сибэкки нектарын хомуйаннар, ону ферментациялааннар ыҥырыалар бэйэлэрэ мүөт оҥорон таһаараллар, онтугаларын ячейкаларга уганнар, хранить гынаннар биһиэхэ тиэрдэллэр. Онон ханнык үүнээйи туох туһалааҕын чопчу үөрэтэн баран киһи туһаныан сөп холобур ыраас случай ыарыы случайдарыгар олох маннык быһаччы маннык быһылыы маннык бу маннык ыарыыга туһалаах диэн этэр сложнай оҕус буолуохтаах. Хас биирдии случайга туһунан подход наада. Сөп. Мин биирдэ туохха бара сылдьыбытым сөп. Абхазияҕа ол онно буллаҕына элбэх баайы мүөтү оҥорооччу онон эргинэр дьону кытта көрсүбүтүм. Онно эппиттэрэ мүөтү буллаҕына холодильникка ууруохтааххын диэн. Эн оннук сөбүлэһэҕин дуо? Частично сөбүлэһэбин, ууруохха сөп ол гынан баран. А так комнатная температура, кини благодатная условията комнатная температура. Ол гынан баран кини Уйаларын иһигэр холобур бэйэлэрэ хранигинар буоллахтарына 36 ыла икки дьэһээти кыраадыска туталлар, ол аата оннук кыраадыска дылы илдьэн сөп. Онтон тымныыга буоллар 14 кыраадыс плюстан тымныйан киирэн бардаҕына кристаллизация диэн процесс саҕаланар. Ол куһаҕан процесс буолбатах, бу миэт бэйэтэ эмиэ хранигинар свойствота өр кэмҥэ. Инньэ гынан кристаллизованный дааны мүөт биир үчүгэй мүөккэ тиистэр. Оччоҕуна буоллаҕына наһаа тымныы да иһэргэ туруһуохтаах, наһаа сылаас да иһэргэ туруһуохтаах. Оттон тутатына сиир мүөтүн, конечно, убаҕас буолары удобнай. Киһи холобур күҥҥэ сиир нормата биир столовай ложка эбэтэр икки чайная ложка буоллаҕына, ону регулировкалаан туһана сииргэ убаҕас мүөт, конечно, ордук. Ол иһин остуолга турара быдан Онтон буллаҕына, аха, онтон холобур эн эттин дии, иммунитет бөҕөргөтөр диэтин дии. Ол ону холобур күҥҥэ төһөнү сиэхпитин нааданый холобура? Билигин холобура пандемия кэмигэр хаама сөптөөх буллаҕа дии, холобура ити иммунитет бөҕөргөтөргө. Да, оттон мүөтүҥ туран буллар туох булла дии. Иммунитет бөҕөргөтөөһүнүгэр улахан свойство туһалаах уонна норма быһыытынан быраастар сүбэлииллэринэн күн аайы киһи аһылык иннинэ сарсыардааҥы аһылык иннинэ икки чайная ложканы сииргэ сүбэлииллэр. Ол аата кып-кыра доляларынан ылаҥын айакка уругаҥҥын сразу истыбакка эрэ Өр тутаһа диэххэ наада да? Айаҕыҥ иһэ тута сылдьаҥҥын эһээ сура, сура, бэйэтэ суураллан бүтүөр дылы. Онно кини организмҥа тарҕанан, түргэнник тарҕанар тиийэр. Күн күндү дьэрэ халгыы кэпсээ. Уоннаттан мүөт диэн чудо лекарство буолбатах, ол гынан баран кинини постоянно норма курдук сиһийдэр организмҥа улахан туһалаах. Оча күн аайы хии диэххэ наада дии баарын тухары. Да, төһө кыалларынан Аны, аны биир маннык туохтаахпын, ыйытыктаахпын. Холобура, хорохтор буоллаҕына үүткэ куталлар дии мүөтү уонна оргуталлар дии. Уонна оннук һылытан бараннар иһэллэр дии. Холобура, күөмэй ыарыытыттан, ангинаттан. Ону туох диэн Оннук сыыһа оргуйбут үүккэ сойбутун кэнниттэн холобур түрдэн кыраадыстан намыһах сойбутун кэнниттэн онно суурайан эбэтэр итии ууга суурайан иһиллэр. А так самый талааҕа организмҥа туһалааҕа конечно натуральный бэйэтинэн сиэһин. Ону оннугу холобур үһүс сааттан үөһэ олорго ситиэххэ наада. Уонна ууга үүккэ суурайан күөмэйи, холобур, күөмэй ыытар алдьархай туһалаах. Дьэ, ону туоххун тигээйэлэргэ киириэххэ, мүөттээх ырыаларга хайдах көрөҕүнүй бу холобура билигин кыстыктарга киирдилэр дуо, кыһынын уустук буолуохтаах дии, холобура тигээйэлэри иитэр. Кыһынын олох наһаа уустуга халлаан тымныйдаҕына холобур уон градустан күнүскү температура уон градустан аллара буоллаҕына зимовникка киллэрэн олордон биһэҕин уонна онно бэйэлэрэ хараҥа кэмҥэ 5 градус итиигэ аны хааскааҥа олорон таххаллар. Холобура биир холобура бу мүөттээх ыҥырыа төһө өр олороруй? Биологическай сааһа биэһэн үс биэһэн алта хонук диэн ааҕыллар. Ээ, кылгас эбит дии. Кылгас. Тоҕо диэтэргин кинилэр активно үлэлииллэр на износ. Икки ый эрэ олороллор дии. Онтон туран буллар кыстыкка барааччылары үлэлээбэтэх ыҥырыалар буолаллар. Онтон бу көрдүбүт сүрдээх элбэх бу мүөттээх ыҥырыы бар. Көрөргөр ким көмөлөһөрүй? Основной бэйэм көрөбүн, кыанабын. Биирдэ эмэтэ аймахтарбын, оҕолорбун көмөлөһүннэрэбин. Холобур, көһүү бириэмэтигэр үлэ бөҕөтө буолааччы. Ол оннук Ити видео көрдүбүт дии, олох хап-хара гына аттыгар маны сылдьаллар дии, тигээйэлэр. Инне төһө элбэхтик тиктараҕыный? Мээнэ диктэрбэккин защитнай көстүүмнээх сылдьаҕын оччоҕуна аттыгар сылдьаллар просто куттанымыахха да наада. Куттанымыах. Оттон бу аҕыйах сыллааҕыта дьарыктанан саҕалаатым диэтин. Ол иннэ идэҕинэн ханна ханна үлэлээбиккиний? Оттон бэйэм идэм инженер-механик завод землеройная техника мин курдук төрүттүлэргэ үлэлээн ааспытым. Ээ. Аха. Сөп. Оннуттан аха махтанабыт эйиэхэ. Оннуттан Семен Иванович эйиэхэ бу талан ылбыт дьарыккар оттон ситиһиини баҕарабыт уустук уустук дьыала буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына өссө даҕаны эйиэхэ бу мүөттээх мүөттээх ыҥырыыларын өссө элбэх мүөтү аҕала турдунар, элбии турдунар, дьоҥҥо туһалыы тур. Оннуттан мин бэйэм интириэһиргиибин ити мүөккүн хантан ылыахпытын сөбүй? Билигин пока миигиттэн эрэ тугу кэйэн тэрийэ бэкэ бытовой өттүн организациятын кэйэн тэрийбэккэ сылдьабын. Сотору куоракка киирэрмин онон дьарыгырыам. Ээ, чона билсиэхпит. Мин мин хайаан даҕаны эйигиттэн ылыаҕым. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Үтүө киһинэн Саха сирэ! Күөрчэх шоу алтынньы иккис күнүттэн хас бээтинсэ ахсын киэһэ тоҕус чаастан ыччат сэргиир, ыччат күүтэр биэриитин көрүн, истин, сэргээн. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Күндү көрөөчүлэр, эһиги аҕас эфиргэ бүгүн биэриини көрөҕүт. Биһиги салгыы эһиэхэ туһалаах сүбэлэри кэпсиибит. Аны билигин биһиги студиябытыгар логопед быраас көрсөбүт. Дьэрэ Анастасия Владимировна Алексеева биһиэхэ ыалдьыты кэллэ. Кини оҕо уһуйааныгар логопедынан үлэлиир. Онон сүрдээх элбэх ыйытыы киирэрэ буолуо дии саныыбын. Онон былаана чөтөнньүкки 38 97 нүөмэринэн биһиэхэ эрийэҥҥит, быһа эфиргэ эрийэҥҥит ыйытыыгытын биэриэххитин сөп. Бу дьэ логопед быраас кэлбитин хайаан да туһанан хаалыҥ. Дьэрэ, үтүө күнүнэн, Анастасия Владимировна. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ, бэйэн туһунан кэпсээ. Хаһааҥҥыттан дьэ бу эн логопедынан бу оҕо уһуйааныгар үлэлиигиний? Мин оҕо уһуйааныгар үлэлээбитим иккис сыла. Иккис сыла дии. Э. Ол иннинэ оскуолаҕа үлэлиһитим коррекционный начальный класс учитель. Э, очоно опыттаах буллаҕын дии. Дьэрэ, биһиэхэ буллаҕына кыра оҕолор дии, кыра оҕолор билигин билигин кэмҥэ наһаа элбэх оҕо холобура Хараан аҥарбаттар дии. Холобура, ол туохтан төрүтэ туохха хатарый? Биричиинэтэ элбэх. Но сүрүн биричиинэ холобура самай актуальный биричиинэ гаджет болар. Э, телефон, гаджет, YouTube дии. Очоҕуна ол ата эн этэргинэн бу төрөппүттэн тутулуктаах диye. Ол төрөппүт холобура бу оҕону мэһэйдээмэ диэн баран холобура телефон туттаран бистэҕинэ эбэтэр холобура мультик холбоон бистэҕинэ да эбэтэр тугу холбоон бистэҕинэ онно бэйэтэ олорор бэйэтэ олорбокко ол телефону көрөн баран үөрэммэт буоллаҕа. Дьэ туох диye оҕону кытта үлэ наада диye кыра эрдэҕиттэн диye. Холобура оҕо төрүүр дии Төрөөн баран үс сааһыгар дылы холобура ийэтин кытта кини сибэһэ күүстээх, чугас. Наар ийэтэ көтөҕө сылдьар, ийэтэ аһатар, ийэтэ кинини кытта оонньуур дии. Холобура төрөппүттэр эмиэ күнү быһа телефоҥҥа олороллор бытта дии. Үлэлэринэн даҕаны уонна куһаҕан били привычка курдук дии. Ол телефон, телефону инниитигэр маннык тутар дии, телефону төрөппүт уонна сибээһэ маннык оҕону кытта быстан хаалар. Быстан хаалар. Дьэ кини төбөтүнэн ол телефоҥҥа киирэн хаалар дии. Оҕото ону бэйэтэ сылдьар соҕотоҕун. Олоххо киирэн хаалар. Ким да кэпсэппэт, бары телефон тутан баран олороллор. Оҕолор бэйэтэ ону соҕотоҕун холобура оонньуу олорор диэбит. Ким да кини кэпсэппэт, ким даҕаны киниэхэ тугу да баһарбат. Ааспыкка буллаҕына, биһиэхэ буллаҕына бу холор уйулҕаны үөрэтэр дьон этэринэн оҕо икки сааһыгар дылы губка курдук бартын ылынар Үс сааһыгар дылы. Үс сааһыгар дылы, үс сааһыгар дылы. Ылынар, онон буллаҕына ол ону туһанан хаалан диэбитэ, ол онно эһиги фундамент оҕолорго оҕоҕо фундамент оҥороҕун диэнтэ дии. Ол ата эһиги төһө элбэх элбэхтэ үөрэтэҕит, оҕону кытта маннык дьарыктанаҕыт, оҕоҕут оннук курдук сайдыылаах буолар, түргэн түргэнник сайдар. Мөһөччүгэ туолар. Туолан хаалар. Үс сааһыгар дылы. Дьэ биһиэхэ тута эрийдилэр, истиэххэйин. Алло, дорооболоруҥ. Дорообо. Ити логопедтан ыйытыахпын баҕарабын. Мин оҕом биэс саастаах ыр букваны хатан саҥарбат. Ону хайдах көмөлөһөбүнүй оҕобор? Дьэ, махтал. Дьэ, ити... Бастатан туран, биэс саастаах диэти дии, стоматологка бара сылдьыахытын наада. Стоматолог подъязычный складкатын көрөр, ол эбэтэр уздечка. Тыланыгар бар дии бу. Интигэ кылгас буолуон сөп. Ону стоматолог сүбэ биэрэн 5-6 саһыгар дылы быһаллар ол уздечканы. Ээ. Оччоҕуна кини били тыла хамсыыр буолар буоллаҕа дии. Ол быстарбытын кэннэ иккис күнүгэр түргэн оҕостук логопедка тиийиэхтэрин наада. Ол түргэнник тиийбэтэхтэринэ ол складка төптөрү үүнэн хаалан сөп. Чэ, бастаан туохха бар уздечкатын стоматологка көрдөрөллөр. Көрдөрөбүт, ол кэнниттэн биирдэ логопедка. Кылгас була стоматолог быһар. Онтон норма буоллаҕына логопедка бараллар. Онтон холобура олох улаатан бараннар хин биир ырбукуна хаҥарба дьоно бааллар дии. Ол ата ол кыра дьахтарына көрдөбөккө хаалбыттар да. Очо үйэ тоҕорон хаалан халын сөп дии. Онон төрөппүттэр болҕомтолоох болун. Холобура Онтон араас маннык эрчиллиилэр туһалаабаттар. Аха, эрчиллиилэр туһалылар. Оҕону кыра эрдэҕиттэн били дьарыктаатаххына уздечката имигэс буолар уһуур. Оччоҕуна 5-6 сааһыгар Л, Л, Р эри дорҕооннору сөпкө аҥарар буолар. Онно маннык эрчиллиилэр бааллар. Дьэрэ, онтон эн биһиэхэ тыл быччыҥын сайыннарыы туһунан кэпсиигин дии. Дьэрэ хайдах бу дьиэбитигэр олорон эрэ биһиги оҕону билигин хаамыйтан туох була дии. Тустаах эмэ тоҕо диэтэр билигин пандемия кэмигэр элбэх киһи дьиэтигэр олорор. Онон дьэ оҕолорун холоро уһуйааҥҥа ыыппакка эрэ холоро дьиэлэригэр Хайдах бу эрчиллиэххэ сөбүй? Дэрэ? Билигин артикуляционнай эрчиллии көрдөрүм. Бу тыл бутчыҥы сайыннарар. Оҕону дьарыктыыр уопсай да туругун. Бу холобура бу бэридимиэттэр хас дьиэ аайы бааллар. Ди билигин даҕаны Бастаан хайыхара биһиэхэ эрийэ тураллар ди. Ону көрөөччүлэрбитин убаастаан ылыаххайын. Биир биир ыйытын ылыаххайын онтон кэпсиэхпит. Алло. Саҥардыбыт? Саҥарабыт? Здраволору. А, телевизоргын кыччатаҕын, баһаалыста. Ити... Мэһэйдиир, что ли? Мэһэйдиир, аха. Телевизоргын кыччат уонна саҥар... Улаҕана туох ыйытаары гынабын. Аха. Билэр дьонум биир тиийэн эбээтэ. Хиэнэ буоллаҕына үс түөрт аасыгар диэри хаҥара сылдьыбыт оҕо. Хаҥарбат буолан хаалбыт биир үтүөккүн. Ону буоллаҕына арааһа ити туохтааннар ньирингириигэ таскайда да таскайда буолалларын тукайдары ити оҕону хайдах хаҥардыахха сөбүй диэн ыйытааргын. Үс үс сааһыгар дылы хаҥарар этэ дии. Хаҥара. Аха. Дьэрэ, дьикти. Биир күн хаҥарбат буолан хаалбыт уонна хаҥарбат. Э, ити туохтан буолан сөп. Үс сааһыгар дылы үчүгэй баата хаҥарар эбит, онтон эмискэ биир үтүө күн хаҥарбат буолан хаалбыт. Ити туохтан буолан сөп. Ол аата кини улахан туох эрэ психологическай стресскэн сылдьыбыта буолуо. Баҕар тыл буккуйуута буолуо да? Или билингвизм, ота двоязычие икки тылынан хаҥараллар дии. Дьоно хайдах саҥараллар ило сахалыы эбэтэр нуччалыы буккуллан наһаа да буккуллубатар. Холобура инник түгэҥҥэ неврологка барахха. Неврологка бастатан туран неврологка бараҕын, наада буолан психиатрга да барыахха сөп. Чати стресс түмүгэ дии. Ити биричиинэтин билиэххэ наада тоҕо саҥарбатын. Наһаа шөйдө хордаатын. Тере алгыы биһи көрөбүт. Дере. Так, бастакы эрчиллиибит, холобура, маннык кухоннай салфетка полотенце дьиэ айы бар дии. Бастакы упражнение бу маны оҕоҕо үс сааттан да оҥотторуохха сөп чэпчэки. Бастакы эрчиллии холобура маннык тутабыт дии. Оҕо маны көрөр, хараҕынан көрөр уонна сиэркилэ иннигэр олорор дии холобура или ийэтэ барытын хонтуруоллуур. Бастакы упражнениет маннык уос хамсаныытын тупсарар, маннык гынабыт. Оҕо көрөн маннык илиитэ хамсыыр, уонна хараҕынан барытын хонтуруоллуу турар. Ол аата мэйиитигэр өссө элбэх маннык үлэ барар турар буолар дии. Онтон бу маннык сотторбутун биири уурабыт. Онтон маны ылан баран холобура маннык гына хаһар. Тылын быччыҥын сайыннарабыт дии. Онно маннык упражнение бар. Өссө маннык гына хаһып илиитин атастаһынар айдьан. Маннык гынар. Бу барыта учуонайдар хин биир көрөн баһардахтара дии барта. Ону барын туһана. Хин бу барыта оҕону сайыннарар. Онтон биир упражнение холор маны тутаҕан диэт тылбытын таһардыбыт. Амна хомуйабыт тарбаҕынан хомуйар. Киллэрдэ тылын, онто төптөрү таһаарар дии маны. Хомуйар. Көрдүгүт, наһаа үчүгэй дии. Оны күндү төрөппүттэр билигин көрө олорор буоллаххытына тута бу салфеткаҕытын ылаҥҥыт оҕолоргутун ыгар үөрэтэ олоруоххутун сөп. Курну. Салгыы барабыт. Так, салгыы. Онтон өссө тугу көрдөрүөххэ сөбүй? Холобура дьиэ айымы харандаас бар. Холобура харандааһа маны кынаах дии. Илиим кыратык массажтыыбыт. Уонна маннык. Илиибитин тэҥҥэ дии. Или маннык. Күөччэх оҥорокут дии. Маннык гына хаһып эбэтэр маннык. Холобур тылы таххар дии маннык. Саста. Саста. Саста диибит дии. Тыл саһар. Таҕыста, аста, таҕыста. Бу маннык. Холобура эриэхэни эмиэ туттааччыбын. Дьарыкка эриэхэ эмиэ паркаҕа лаһатар диэбит курдук дии. Маны илиитин эрчийиэхэ эмиэ массаж. Били холобура оҕо дьиэҕэ олорон эмиэ гаджет тутан олорор дии. Тактильнай ощущениета диэн булар буллаҕа дии. Тутара хабара эмиэ аҕыйах. Били наар дьиэҕэ олорор планшетын дары тутар дии. Ол иһин бу дьиэҕэ эмиэ маннык природный материаллары киллэрэҥин оҕоҕун дьарыктыаххын сөп. Маннык илиитин массажтыыр, иэдэстэрин маннык массажтыыр. Так. Уонна өссө бу маннык ватный диск эмиэ бар. Маны буоллаҕына Бу барыта дьиэҕэ хас биирдии дьиэҕэ баар туохтар дии. Маны холору тутабыт дии. Маннык сутуруктарын күскэ тутар. Оны эмиэ маннык майгыннар упражнение. И, у, и, у ити дорҕоонун эмиэ сайыннараҕын. Эбэтэр и, о, эбэтэр и, ö, и, ү. Инник упражнение. Аян да илиибитин кытта тэҥэ хамсыахтаах дии. Это бу заданиетын быдан тохтуохха хөбүй? Интэриэһинэй буолар. Интэриэһинэй, аха. Однотоннай буотах биир сиркилэнигэр олорбоккун. Логопедтер ханна үөрэтэлэр, ханна үөрмүкүнүй? Мин Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет педагогический институтка хаманна. Дьэрэ, өссө халгы көрдөрөбүт? Өссө, маннык салфетка бар дии. Бу салфетканан Холобура дыхательное упражнение оҥоруохха Били оҕолор эмиэ тыыналлара эмиэ сыыһа буолар. Наар айахтарынан тыыналлар. Ону сөпкө тыынарга үөрэтэбит. Олора Мен хатылыам. Салгыны мунутунан ылыхтаах оҕо. Били оҕолор гыналлар, айахтарынан ылаллар. Оны мунуларынан салгын алаллар. Оны уостарын оннук трубочка упражнение оннук. Оны плавно үрүөхтээх. Кинилэр бу хатан Муннубутунан ылан баран дии. Аха, муннубутунан салгына хайан ылан бараммыт, айахпытынан үрэбит салфетканы. Аха, салфетка хамсыыр. Холобура диссакка маннык гынааччылар. Аяқтарын үрэллэр. Сыһа ити сыһа үрээһин болар. Онтон бу салфеткабытын Мына күскө үрдигин, эбэтэр күскө бирде, эбэтэр бытааннык Бу тыыныы гимнастиката курдук буолар. Ага, дыхательная гимнастика. Салгыы. Так, он өссө манныгы оҥоруоххутун сөп дьиэҕэ. Бут стрелка көмөтүнэн дии тылгын үөһээгин. Аллара. Дии бу ойоҕоһугар. Бу биир ойоҕоһугар. Э, стрелканы батыһар дии. Уҥа хаҥас диэн эмиэ манна сразу үөрэтиэххэ сөп. Үөһээ, аллара. Сөп. Алгыы. Уонна өссө, а, өссө маннык А4-нан оҥоруохха сөп. Эми бииргэр тутаҕын. А4 мечеяйа бар дии кумааҕы. Эми тылбытына. Үөһэ аллара диэмэ. Оны өссө маннык кумааны хайыха ыһылаас ууга илитаҕын. Маннык курдук чэ. Үөр диэххэ. Сиэркилэ иннигэр оҕо Сиэркилэ иннигэр Өссө маннык кумааҕыны сылаас ууга илитэҕин. Инчээр оччоҕо оҕоҕо эмиэ Кураанах, инчэҕэй диэн үөрдүөххэ сөп, тыл сапааһа элбиир. Ону инчэбити кэннэ кумалыыгын. Кумалаатахха маны оҕо бэйэтэ аҥаар илтиэн кумалыыр. Маны кумалаатым? Аха кумалаа. Инчэҕэй булаан чэпчэкитик Аҥаар лиибин, ээ аҥаар лиибин. Аха кумааҕы инчэҕэй эрдэҕинэ түргэнник имиллэр сөп, уонна оҕо илиитин иһин маннык кумааҕы хайа таппат. Эмиэ аҥаар илиитин барытын имитэр, биир кумааҕын эмиэ биир илиитин барытын имитэр. Ону инчэйэр булаа дии кумааҕы, онно холобура маннык көмөлөһөр көмөлөһөр курдук. Тылгын үһэ таһары Аллара, аллара түһэр. Билигин өссө туора оҥоро кырыйан оҥоробут. Так, уонна дыхательный гимнастика. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн биһиги өссө биир бу тугу Анастасия Владимировна кытта өссө биир сүбэни истиэхпит. Ханна да ыраатыма. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Үтүө киэһэнэн Саха сирэ! Күөрчэх шоу алтынньы иккис күнүттэн хас бээтинсэ ахсын киэһэ тоҕус чаастан ыччат сэргиир, ыччат күүтэр биэриитин көрүн, истин, сэргээн. Самый лучший магазин, да еще и не один. На качество акцент. Светофор. Магазин низких цен. В личном кабинете на сайте Пенсионного фонда России вы можете оформить вашу пенсию, выбрать способ ее доставки, подать заявление на социальные выплаты, получить справки, распорядиться средствами материнского капитала. И все это удаленно. Подробнее на pfrf.ru. Недвижимость в Петербурге и Москве от застройщика. Широкий выбор квартир, комфорт и бизнес-класса. Престижные районы, удобные планировки, качественная отделка. Выгода до 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Күндү көрөөччүлэр, эһиги бүгүн биириини аһаҕас эфиргэ көрөҕүт. Бүгүн биһиги студиябытыгар логопед быраас Анастасия Владимировна Алексеева ыалдьыттыыр. Салгыы өттө биһиги бу оҥоробут. Бу маннык курдук дьиэҕитигэр оҥостуоххутун сөп. Бу бу булаана туох дии? Цветной кумааҕыны маннык ылыаххытын сөп. Картон. Картон. Аха, бу көрүн эрэ. Боростой баады бэйэҕит быһан оҥоруоххутун сөп. Аха, маны булаана манна сыһарабыт дии. Мантыйын кырыйаҕын. Бастаан маны кырыйабын. Бу маннык бу кумааҕыны ылабыт уонна бу харандааһынан бэлиэтээн бараммыт. Оҕо да кырыйан сөп. Төрөппүтүн кытта. Оҕо да кырыйан сөп, төрөппүттэн кырыйан сөп. Бу маннык курдук кырыйан Маннык оонньуулар оҕо интэриэһинэй буолаллар. Онон оҕолоргутун кытта наар дьарыктана сылдьын, телевизор көрөн бу олоруман, телефон хаһа олоруман, онон былаана оҕо иһи хайдах дьарыктанаҕыт даҕаны ол оннук буолан улаатар. Оҕо көрөн, көрөн, истэн, ону иһиттэн үтүктэн эһигини холобур оҥостор буоллаҕа дии. Онон эһиги былаана эһи сирдьит буолаат, кини олоҕор сирдьит буолаат, онон маннык сыһарабыт. Так, маннык сыһарабыт. Маннык килиэй баргытыгар баар ини. Дэрэ? Итии чэй Дэрэ дьарыктынан көрдөрүөххэ Итии чэй куттубут бэйэбитигэр, уна Ээ, бу итии чэй, бу чааскы. Бу паар. Чааскыбыт, бу хасыа дайы итии чэй кутан бараммыт. Үрэбит сойутабыт. Үрэбит. Дэрэ Муннубутунан салгын ылабыт. Муннубутунан ылабыт салгын, уонна айахпытынан таһаарабыт. Айахпытын, уоспутун чорботобут. Уоспутун чорботобут. Чорботору баҕа сатыыбыт Чэйбити сойдо, иһэбит диибит. Чэйбит хойдо, уонна иһэн биһэбит. Дьэ, маны курдук иһи оҥостуоххутун сөп. Анастасия Владимировна махтанабыт. Наһаа туһалаах сүбэлэри, боростуой олорон туһалаах сүбэлэри биэрбиккэр эйиэхэ барҕа махтал. Өссө даҕаны көрсөхпүт диэммит эрэнэбит. Дьэ, оннуттан чэйбитин иһэ хаалар бу. Дьэ, махтал. Халгыы биһиги биэрибитин көрүн, биһиги өссө элбэх туһалаах сүбэни биэриэхпит. Билигин сотору кэминэн биһиги скайпынан холбономмут дьэ өссө биирдэ уһуйаан иитээччитин кытта холбонуохпут. Билигин тэбииргэ буолун. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги Зоя Игоревна Тойтонованы кытта скайпынан холбонобут. Кини өссө интэриэһинэй, өссө биир интэриэһинэй дэ тугу ньыманы көрдөрүөҕэ. Оҕолору кытта хайдах эмиэ дьарыктаныахха сөбүй интэриэһинэйдик. Онон дьэ биһиэхэ наһаа интэриэһинэй биһиэхэ бу хабылыгынан дьэ кини бэйэтин ньыматын көрдөрүөҕэ. Дьэрэ холбонобут. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэрэ, биһи бэҕэһээ эмиэ кэпсэтэһэ дьиэппит, ону дьэ Зоя Игоревна олус интэриэһинэй бу сахалыы-махалыы дьэ көрүҥүнэн дьэ кини оҕону кытта дьарыктанар. Дьэрэ, кэпсээрэ. Үтүө күнүнэн өстөгүл биһиги бу бэһис нүөмэрдээх Радуга уһуйаантан таҕыстыбыт. Бу мин иитиллээччилэрим Руфина уонна Арчылаан олороллор. Мин бэйэм бу уһуйааҥҥа үлэлээбитим сэттэ сыл буолла. Үлэлиирим тухары саха бөлөҕөр үлэлээбитим. Билигин бу оҕолорум миэхэ оскуолаҕа барар саастаах оҕолор, подготовка диэн буолабыт. Биһиги билэрбит курдук билигин оҕо телефоҥҥа наһаа олорор буолла. Онтон сылтаан оҕолор нууччалыы кэпсэтэллэрэ наһаа элбээтэ. Саха тылын олох умнан эрэбит диэххэ сөп. Онно олоҕороммут биһиги оҕону сахалыы элбэхтэ саҥардаарыбыт, бу остуол сахалыы остуол оонньуутунан, хабылык оонньуутунан буквалаах хабылык диэн оонньууну айдыбыт. Толкуйдаан оҥордубут. Биин кытта үлэлэһэр Күннэй Спирдона Белолюбская диэн сэттис нүөмэрдээх оскуола учуутала. Кини оскуолаҕа эмиэ уруогун таһынан бу буквалаах хабылыгынан оскуола оҕолоругар олоҥхо тыллаах хабылык диэн оонньууну оонньотон оҕолорго олоҥхоттон киирбит олук тыллары түргэнник ылынарга, билэргэ үөрэтэр. Биһиги эмиэ бу оҕо илиитэ имигэс буоллаҕына, Дьэрэ көрдөрүөххэ эрэ. дьоҕура эмиэ сайдар диэммит. Ити хабылыгы көрдөрүөххэ эрэ, ити боростуой хабылык буотах диэтиннэ барыта суруктаах дии. Аха, бу боростуой хабылык буолбатах. Чугастан көрдөрүөххэ эрэ. Маннык буквалардаах. Буквалардаах хабылык. Бу хабылыгы оҕо маҥнай хаба үөрэнэр. Хаба үөрэннэҕинэ оҕо илиитэ сымса, тарбаҕа сымса илиитэ имигэс буолар. Бу оонньуу оонньуу нөҥүө биһи оҕобут оонньуу таарыйа тылын эмиэ сайыннарар уонна толкуйдуур дьоҕура эмиэ сайдар. Холобура биһи бу хабыкка киириэхпит иннинэ бастаан бу курдук капитошка диэн оҥорбуппут. Бу шарик иһигэр бурдук кутан баран бу курдук баайан кээһэбит. Уонна илиибит бастаан имигэс орто хаастаах оҕолор таһаҕалыах орто хаастаах оҕолорго хабылыгы биэрбэккэ бу манна картошканан дьарыктыыбыт. Манна имитэммит, тарбахпытын имитэммит. Иһигэр бурдук кутаҕа. Бурдук кутаҕа ээ наһаа интэриэһинэй эбит. Алгыы. Уонна баайан кээһэҕин. Сөп уонна бу курдук оҕо илиитин имитэн, тарбахтарынан бу курдук тутан илиитин сылытар бастаан, онтон бу курдук ылан быраҕан илиитин көхсүгэр түһэрэн тарбах төрдүгэр элбэх ньиэрбэ баар буоллаҕа дии. Ол онно эмиэ барытын хамсаттан хайыннарабыт буоллаҕа дии. Аха, тарбахпытын бастаан дэлби хайыннарабыт. Онтон дьэ тарбахпыт сайдыбытын кэннэ орто улахан бөлөххө таҕыстахпытына биһи бу курдук хабылыкка киирэбит. Дьэрэ ити хабылыгы көрдөрүөххэ эрэ. Дьэрэ, хайдах хайдах оонньуулларый? Оҕолор көрдөрөллөр да хатаан? Аха, оҕолор көрдөрүҥ. Ээ, хатыыр оҕолоро олоттун дии. Дьэрэ, билигин мастер-класс көрдөрүөхпүт. Дьэрэ. Дьэрэ бу уһуйаан оҕолоро дии. Уһуйаан оҕолоро хас саастаах оҕолорой бу? Уһуйаан оҕолоро. Хас саастаахтарый? Хас саастааххытый? Алта. Алта. Ээ, бэйэҕитин билиннэрин ким диэн ааттааххытый? Мин аатым Арчылан, мин аатым Руфина. Ээ, шөй бата хақылыы хаҥаралар. Дьэрэ. Аха, мин аатым Коля. Дьэрэ, көрдөрүн эрэ миэхэ. Хайдах онньугутуй? Арчылан хапта, Арчылан көрөр. Ханнык букваны Арчылан? К. К буукуба. Бастаан бу оҕо хабылыгы хабан буукубаны кытта билсэ үөрэнэр. Бу буукубатын К диэн эт. Алпаабыты кытта билэр буолар дии. Ровно мин буквабын таһаардын дии. К, К, Коля. Эрэ. Онтон букваны барытын билэр буолбуттарын кэннэ биһиги Аччына молодец, алгыы. Аны диэммит сорудахтаан биэрэбит. Дьэр халгыы Руфина ханныга хапты? А. А. Эп, молодец, ууран иһэбит, халгыы оонньуубут. Э, наһаа интэриэһинэй эбит. Бу маннык оонньоотохторуна бу оҕо илиитэ миигэс уонна тарбахтара сырса буолаллар. Уонна саха остуолун оонньуутун хабылыы кытта эмиэ билсэллэр. Ээ, саха төрүт үгэстэрин, оонньууларын билсэллэр, аны сахалыы букубаары билэр буолаллар, түргэн тарҕан тарҕан туттуулаах буолаллар, мелкий моторикалары хайдар. Кырдьык туһалаах баҕайы оонньуур. Ити көн холобура хабылыгы ыллыгыт уонна онно хуруйан бэрдигит дии. Бэйэҕит дии. Эбии. Тупсаран биэрдэххит дии. Аха. Бэйэбит буквалары суруйан биэрдибит. Уонна бу букваларынан билигин хабан бараҥҥыт этиэххит сөп. Хабара арчылан биэрик. Оччоҕуна ити букваны тугар сыыппараны эмиэ хуруйуохха сөп Батта. Кэнники. Хеп ахсааҥҥа үөрэтэр курдук. А так бу маны оҕо үөрэннэҕинэ эмиэ тылгара буолбакка ахсааҥҥа эмиэ үөрэнэр. Хас хабылгы ким хаппытын ааҕан, ким кыайыылаах тахпытын эмиэ быһаараллар. Ким элбэх хабылгы хаппыт, ол кыайыылаах буолар. Наан тириэһинэй. Ханнык букваны арчылан? О диир. Чээр арчылан О букваттан тылла токкуйдуугун. Ээ, Коля диэн хуруйан эрэр буолаахпыта. К О буолла. Аха. Бу тылын сөпкө эттэҕинэ хабылыгын туора ууран иһэр очкуота ахсаана. Ээ, сөпкө эттэҕинэ очко ылан иһэр диэ. Ээ, интириэһинэй. Аха. Күндү төрөппүттэр эһиги эмиэнник бэйэҕит оҕолоргутун сайыннарыаххытын баҕара буоллаххына эмиэнник хабылык оҥостоҕут маһынан дии уонна инде ити сыыппаралары, буквалары хуруйаҥҥыт оҕолоргутун эмиэ сайыннарыаххытын сөп. Сүрдээх боростуой, эрээри олус туһалаах. Аха. Дьэрэ, уһуйаан, уһуйаан туһунан кэпсиэххэ эрэ. Уһуйааҥҥытыгар хас оҕо, хас оҕо баарый? Хас үлэһит баарый? Биһиги уһуйааммытыгар, бөлөхпүтүгэр 39 оҕо сылдьар. Үтүө күнүнэн оҕолор. Барыта 39 оҕо сылдьар. Биһиги оҕолору сахалыы саҥарда, кэпсэтэ, үөрэтэ сатыыбыт. Онно үлэлиибит. Бары сахалыы таҥастаах дьаллары. Элбэхтэ оонньотобут. Тылларын баайын, тылларын саппаһын байытабыт. Уонна сахалар, саха группата буоларбыт быһыытынан биһиги бу курдук нэдиэлэҕэ биирдэ сахалыы таҥнан кэллибит. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Арчыла? Сөбүлээн оонньууллар. Ч, да? Ч буква. Ото хас үлэһит баарый? Икки иитээччи баар уонна биир иитээччигэ көмөлөһөөччү баар. Ээ. Биир бөлөх. Аха. Сөп, онто ити хабылыктары эһиги кимниин айбыккытый? Өссө биирдэ хатылыахха эрэ. Суруктар. Күннэй Спиридоновна Белгородская диэн. Аха. Уонна хантан ылыахха сөбүйний? Атылыыр дуу суох дуу? Итинник хабылыгы хантан ылыахха сөбүй? Эбэтэр бэйэбит оҥостуохпутун сөп дуо? Бэйэҕит оҥостуоххутун сөп. Биһиги пока маннык элбэҕи оҥорботохпут. Биһиги бу оҕолорбутун дьарыктаары бэйэбитигэр оҥостоммут бу биир эрэ туохтаахпыт. Онон үлэлиибит. Онтон Зоя Игоревна, энтэн бэйэн оҕолоргун кытта миэнник дьиэҕэр оонньуугун буллаҕа дии? Дьиэбэр оонньуубун аһаа оҕолорбун кытта хабылыктыыбын. Бэйэм эмиэ хабылыкка оонньуубун, күрэхтэһиилэргэ кыттааччыбын. Ээ, күрэхтэһиилэр. Ээ, чугастан көрүөххэ эрэ. Көрөн эрэ бу наһаа үчүгэй сахалыы оһуордаах уонна тобук уолаах дии. Хайдах эрэ оригинальнай баҕайы, үчүгэй баҕайы дьэрэкээн ойуулаах эбит дии. Көннөрү, көннөрү ити харандааһынан не Ити тугунан выжиганиенан выжигаторынан оҥордубут да? Выжиганиенан оҥоһуллубут. Ээ, Ээ, онон туох уустук оҕус үлэбит дии. Холобура хас биирдии хас биирдии маска барытын дии оҥорорго. Хас биирдии манна эмиэ отут хабылык маһа бар. Бу отутунан хас баҕар оҕону оонньотуоххун сөп. Икки оҕону оонньотор буоллахха уон биэстиини үллэрэҕин, эбэтэр үс оҕону оонньотор буоллахха эмиэ тэҥ ахсааннаах үллэрэн бараҥын Оттон сүрдээх элбэх хабылык наада буолуо ити оҕолорго. Ону буолан ити төрөппүттэр иин көмөлөһөллөр дуу, уонна оттон төһө өйүүллэри иһиги саҕалааһыҥҥытын? Төрөппүттэрбит көмөлөһөллөр, бөлөхпүтүгэр өссө атын хабылыктар эмиэ бааллар. Биһиги ону оҕону барытын маннык бииргэ ылбаккабыт, быыс буллубут даҕаны үстүү түөртүү оҕоннон ыламмыт бу курдук дьарыктыыбыт. Ээ. Аха. Аха. Оннуттан бу төрөппүттэргэ холобура биһиэхэ логопед быраас кэлэһэриттэ, оннуттан хайаан даҕаны оҕону кытта дьарыктаныахха наада диэтэ. Кыра эрдэхтэриттэн, олох төрүөхтэриттэн хаҕалаан үс саастарыгар дылы олус күүскэ утумнаахтык дьарыктаныахха наада диэтэ. Эн бэйэн эмиэ сүбэлэргин истиэхпитин баҕарабыт төрөппүттэргэ анаан. Иккиэн бу оҕону ийэ тылга иҥэр ийэ тылы иҥэринии иҥэрии оҕоҕо оҕо дьиэ кэргэнтэн уонна уһуйаантан саҕаланар дии саныыбын. Ону оҕону кытта элбэхтик кэпсэтиэххэ наада. Билигин олох оҕону кытта кэпсэппэт буоллубут. Бары үлэлээн кэлэн сылайан түлүпүөн, оҕо эмиэ түлүпүөн буолла. Ол иһин Онтон ылтаан оҕолорбут эмиэ саҥалара үчүгэйдик сайдыбат дии саныыбын. Ол иһин оҕону кытта элбэхтик оонньоон диэхпин баҕарабын. Оҕо оонньуу нөҥүө элбэҕи билэр, ылынар, саҥата эмиэ хайдар, толкуйдуур дьоҕура эмиэ хайдар. Билиҥҥи үйэҕэ ити араас саҥарар кинигэлэр, лотуолар игин бааллар дии. Оннук иин кинигэни ыламмыт дэлби оҕону кытта оонньоон, саҥаран, тылбытын байытабыт диэн саныыбын. Ону оҕоотун кытта элбэхтик дьарыктаныҥ, Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй сүбэн иһин эйиэхэ Зоя Игоревна махтанабыт. Онуттан эн үлэҕэр ситиини баҕарабыт. Онуттан өссө өссө даҕаны бу маннык хаҥа сүүрээннэри киллэрэ турун. Арчылаана Руфина көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити курдук биһиэхэ Зоя Игоревна Тойтонова уһуйаан иитээччитэ биһиэхэ кэпсээтэ. Билигин биһиги тохтобулга барабыт. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Недвижимость в Петербурге и Москве от застройщика. Широкий выбор квартир, комфорт и бизнес-класса. Престижные районы, удобные планировки, качественная отделка. Выгода до 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Магазин «Унты». Здесь предлагают настоящие якутские унты ручной работы для всей семьи. Скидка на новинки 3000 рублей. Наш адрес Ретинского 24 дробь 6, рынок Монета. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Күнү көрөөччүлэр эһиги бүгүн биириини аһаҕас эфиргэ көрөҕүт. Онуттан бүгүн эрэ бүгүн биириигэ эһиги туһалаах сүбэлэр истэр. Дьэрэ биһиэхэ салгыы өссө биир быраас холбонор, ол курдук ортопед быраасканы киирэбит. Травматолог ортопед, ол курдук Владислав Дмитриевич Алексеев билигин быһа сибээскэ быһа сибээс нөҥүө холбонуоҕа. Онон ыйытыыларгытын 42 38 97 нүөмэринэн эһиги дьэ түгэни мүччү туппакка ыйытыыгытын биэриэххитин сөп. Дьэрэ Владислав Дмитриевич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, здорово. Ага. Дьэрэ, студия телефоннара сөтүгүр ханатабын 42 38 97 харса эрийэн иһин, уонна да ыйытыыларгытын биэрин. Дьэрэ, билигин холобура пандемия кэмигэр элбэх оҕо холор дистанционно үөрэнэр дии. Холор дьиэтигэр олорон компьютер нөҥүө дии. Студенттар даҕаны үөрэнэллэр. Онон былааны оҕолорбут холобур онтута да суох компьютер иннигэр олороллоро элбээтэ. Онон дьэ хайдах сөптөөхтүк олоруохтаахпытый биһиги уонна холобура дьэ бу сиспит холобура эчэйбэтин туһугар үчүгдүк ханньары барбатын туһугар да хайдах биһиги үлэни ыытыахтаахпытый оҕолорбутун кытта? Ну, коронавирус элбэх баар, оҕолорго содул аҕалла диэххэ, элбэх ожирение, элбэх мөлчү плюс, плюс баар буолла. Үлээн саҕалааппын кэтээн көрдүм. Так, правильно организованный стол диэн хайдах буолуохтааҕый оҕоҕо? Бастатан туран, олоппос буолаайы. Олоппоһо улаҕана тобуга уонна тобуга оҕо киэнэ тоҕон кыраас түгүрэн олоруктаах. Стопата полностью сиргэ тайанан олоруктаах. Желательно всего подлокотнига спинката ула плотно прилегает сиргэ. Олоппос кытаанах оҕус буолуохтаах. Олоппос кытаанах буолуохтаах дуу, эбэтэр хымнаас Олоппос полужесткий. Аһары хымнаас да буолуохтаах, аһары кытаанах да буолуохтаах. Мен манна олоппоһу киллэриэм эрэ студияҕа. Холобура, бу маннык олоробун дии. Бу маннык олоробун. Бу билин көстүөҕэ. Аха. Манна хайдах олоруохтаахпыный? Бу тоҕун тоҕун кыраасаһа, онно ти остуолун үрдүгэ ровно грудной клетканан буолуохтаах. Холобура компьютер иннигэр олорор буолаҕына экранын харҕан аннынан буолуохтаах, үөһээ буолуохтаах, туора буолуохтаах. На, на расстоянии вытянутой руки ровно. Аны компьютер компьютер турар кудаһаныхха. Бу остуолум миэнэ хэпту Өссө Бу остуолум миэнэ хэпту үрдүгэ эбэтэр туохту. Сөп дии, маны булуохтаах дии. Ча маны кудулур. Оҕолорго уонна туох буолуон наада трансформер буолуон наада киһи оҕо түргэнник улаатар булаа дии. Ону улаатын истэн аайы регулировкалаан көннөрөн биэрэн иһиэххэ наада. Бу маннык көрүөххэ наада. Аха, сөп. Онтон крутить болар кэриҥир ордук болот Итинник олоххош буолбакка. Так, онно уруок ааҕарын икки час буола-буола Холобура оннук олороллор дии күнү быһа. Алта час тухары үөрэнэллэр, оннуттан икки час буола-буола хотя бы физкульт минутка оҥоруохха наада обязательно. Хаанын сүүрдэн, хаанын уһунарыстаах оҕо. Ота алта чааһа бу маннык олоруохтаах дии. Кыраздык икки икки час буола-буола туран хамсаныахтаах дии. Хамсаныахтаах, кыратык сиһин көннөрүөхтээх. Онон буллаҕына хайаатар даҕаны холобура оҕолоргутун күн күнү быһа холобура оҕолор үөрэхтэн ураты аны онньууллар дии. Бу холобура дии араас онньууллара дии. Ити Counter Strike да буоллун, танкалар да буоллун дии. Күнү быһа хасса даҕаны онньуулара буолаллар дии. Ол оннук оҕолору кытта хайдах үлэлиибит биһи диэбитигэр. Тонук топпо. Төрөппүттэр кэтээн көрүөххэ наада, һэ. Онно дозированно буолтаа барда. Холобур, онно уже осанката ханньары барбыт оҕолорго корректор осанки диэн бааллар, рекламатордар диэн бааллар. Оннугу мин лично хоччо сөбүлээбэппин. Торобун тоҕо диэтэххэ оннугу кыттахтарына мышцам привыкайдан үөрэнэн хаалар. Наоборот өссө хуже оҥорун сөп. Ону буллаҕына кэтэр да буоллаххытына боростуойга кэтиэххитин наада. Без всяких железных вставок максимум 2 часа в день диэн курдук курсунан биир биир ый кэтэн наада. Сөп. Онтон буллаҕына бу кыра оҕолору холобура оскуолаҕа оскуолаҕа ыытабыт дии. Кыра оҕолору онно буллаҕына үрүкзээк үрүкзээктэрэ төһө ыарахан буолуохтааҕый? Төһө ыараханы? Көтөгөхтәхтер кинилер. Сүгэн Ата рюкзак бэйэтин ыйааһына в среднем 700 грамм буолуохтаах. Роспотребнадзор рекомендацияларынан соотношениета 1 к 10 е. Холобура, оҕон 20 килэлээх буоллаҕына, 2 киилэ буолуохтаах рюкзагын ыйааһынан, тетрадын кинигэтин ыйааһына. Ошону 10 бырыһын эрэ хайыахтаах бэйэтин ыйааһыныттан да? Оннук среднем бастакы иккис класс оҕолоро 2 киилэ 200-тэн элбэҕи көтөҕө уохтаахтар. Онтон үһүс төрдүс класс оҕолоро эмиэ курдук икки аҥаар киилэттэн элбэҕи көтөҕүөхтаахтар, бэс алтыс класс оҕолоро үс киилэҕэ диэри Онтон сэттис ахсыс класс оҕолор үс аҥаар киилэҕэ диэри. Онтон улахаттар 4 киилэ максимум. Онтон холобура бу оҕолор буллаҕына улааталлар дии, онно буллаҕына ти армия баралларын хааны бөхчөҕөр иин буолаллар дии. Ти холобура наар маннык сколиозтаах буолаллар систэрэ холобура туох проблемалаах буолар. Олору кытта хайдах үлэлиэххэ хайдах эмтэнэллэрий ону? Ону көнүөн сөп дуо? Вообще сколиоз причинатын бастаан ырытыахха Онно элбэх баар причина бар. В основном ол сколиоз биир күнүгэр баар буолбат. Ол аата образ жизни оҕо киэнэ барыта онно способствуйдуур. Постоянно ханньыта олорор буолуо, баар наследственный фактор буолуо. Онуттан туох да чудо таблетка суох Но бастатан туран көрүөххэ наада, степенин баһарыахха наада, төһө ханньара буолбутун. Уже балыыһа кытырааппыла ди бэйэ ортопедкытыгар. Балыыһаҕа ди. Онно комплексынан диэххэ наада. Бастатан туран Аха биһиэхэ телефон бар ыйытынылыаххайын. Алло. Алло, дорооболоруҥ, маннык вопростаахпын. Мин оҕом 12-лээх, уонна кифоз диэн диагнозтаах. Ону мануальнай терапевтка идеарнабын. Ол көннөрүөн сөп дуо? Өйдөөтүм вопроскутун, аха. Мануальнай терапия билэн дьаха сайданнарар, ону мен туох да диэн утарбаппын, ити туох ну, медицина биир салаата улаҕа Ону көннөрөллөр, ону хас степениттэн тутулуктаах. Холобура, үс степеҥҥэ уже онно операция Кифоз диэн простойдук эттэххэ сутулась круглая спина диэн буолар. Онон эмиэ комплексный амтихан. Холобура, бастакы степени бэйэҕэ дьарыктаан да көннөрүөххүн сөп. ЛФК, массаж, комплекс физиопроцедур барытын холбоон. Но желательно только регуляционный центр ген аһаргы получи баалыта. Так мануалита көннөрөлөр, ону Массаж барыта хэп түөспэт буоллаҕа дии оҕоҕо. Холобура барытын кэтэн көрүөххэ наада да. Араас массаж бар буолар. Ону подбирайдан специалистка подбирайдан хайан берер. Онтон ти онтон сиһин ханньара буллан ол доруобуйаҕа дьайан сөп дуо? Холобура. Сис ханньарыта, конечно, дьайар. Позвоночнигын оҕон тухары туохаамай опорун позвоночнигар улаadi. Позвоночник кэннин ровно спинной мозг барар, ол спинной мозгыттан салаа баран тухун бартын питайдых. Но ханньара обук плана протрузия болон сөп, грыжа болон сөп, ол нервный окончанияларын ханньары баттана сылдьар булааны үс органнарга Оча доруобуйа төрдө көнө сис булуохтаах дии. Киһи көнө булааны оҕото доруобуйа. Аха, ону булана билигин өссө биир ыйытын ылыаххайын ол кэнтэн өссө кэпсиэхпит. Алло. Алло. Аха, дорообо. Дорообо. Ыйытыгын. Аха, мин сииним лопаткалара аҥар-аҥар, ону ханна көрдөрөбүнүй? Үөһэ аллара туой. Сөп, махтал ыйытыын иһин. Дere лопахата аҥар-аҥар диэтэ дии. Асимметрия лопаток топ полностью. Первый признак сколиоза. Сколиоз – искривление позвоночника в бок, то есть кэнниттэн көрдөххө кини маны ханньарова бок буолар. Но хороор туох буолар? Позвоночник ханньарова бокка лопахата бэйэтэ маннык араас-араас сылдьар буолааччы. Ол аата то дисбаланс мышц. Онон специалистка тиийэн көрдөрдөххүнэ биирдэрэ быһаарар. Блин, манна олорон ойумнаах тугу да этэр. Ортопед, травматолог, врач, ортопед, поликлиника, по месту жительства. Ага. Онто Владислав Дмитриевич, бу кэлиҥҥи кэмҥэ холобур военкоматтар да холобура этэллэринэн наһаа элбэх оҕо плоскостопиялаах оҕо баар буолла дии. Ага, ити туохтан тахсар? Төрүөтэ туохха хатарый? Плоскостопия улахан бырыган в основном туох буолар? Наследственный фактор. То есть оҕо төрүөҕүттэн уже стопатын связкалара туоха растягивание предрасположенный буолар. Бастатан туран приобретенный плоскостопия диэн эмиэ баар. Омурата булаана холобура оҕо лишний яһыннаах буоллаҕына, куһаҕан атахтарын кэппит буоллаҕына эмиэ кэлин сөп. Ону холобура биһиги сөптөөх түк эрчийдэхпитинэ бу эрчилии нөҥүө плоскостопия суох буолуон сөп дуо оҕолорго? Вопрос всегда хатылый. Ото плоскостопияны эмтиэххэ сөп дуо? А, плоскостопияны диэн. Плоскостопия наследственный, к сожалению, туох мин көрдөхпүнэ эмтэммэт курдук хөп. Ону коррекциялыахха сөп. Топтар диэн баалар, ортопедические стельки диэн баалар. Киһи киһи стопата индивидуально, билигин желательно индивидуальная ортопедические стелька оҥорторгут буолуо. Но стелька эмтээбэн сразу иһэрдэбин. Стелька хотя бы били распластанный стопаны сводын искусственно формируйдур. Чоҕон уже ол хамырга Сөп. Сөп. Владислав Дмитриевич, эйиэхэ хоруйдарын иһин махтанабыт. Оннуттан үлэҕэр ситиһини баҕарабыт. Махтал. Биһиги салгыы барабыт. Оннуттан биһиги студиябытыгар реаниматолог, анестезиолог быраас Дмитрий Витальевич Андросов кэллэ. Кинини көрсөбүт. Үтүө күнүнэн. Здорово, Николай. Дьэрэ, кэпсиэххэ эрэ. Эһиги отделение хас киһи үлэлиирий? Онуттан чугаһаан иһэр бу сотору кэминэн 16 чыһылаҕа дии эһиги бырааһынньыкка буолар, идэҕит бырааһынньыга, онон эҕэрдэлиибит. Онуттан бэйэҕит бу үлэһиттэргэ тугунан кэс. Төһө элбэх киһи үлэлиирий? Чэ, бастатан туран ыҥырбыттарын улахан махтал, Николай. Онно коллегаларбын кэлэн иһэр бырааһынньыгынан бу эҕэрдэлиэм этэ. Баҕарыам этэ дьолу-соргуну, доруобуйаны, маннык ыарахан кэмҥэ тулууру, дьиэтир уокутугар барыта үчүгэй буоллун. Сонно бэйэбит отделение кэпсиир буоллахпытына, мен республиканскай балыһаттан сылдьабын, туох общая реанимация. Онно 35 быраас үлэлиир. 35 Ага, билигин отделениебыт кыратык арахсан турар инфекционное отделение арыллыбыта. Бу хас улин билигин арыычча уустук соҕус үлэлиирбит. Ну, хин үчүгэй. Дьэрэ, анестезиолог быраас диэн сүрүн үлэтэ туохха хатарый? Дьэрэ кэпсиэх харан, баһарыхха. Анестезиолог быраас диэн оттон анестезиолог буолбакка реаниматолог диэн буолар. Ол ата бэйэттэн уже биллэн турар Ол ата анестезияны бу аһардар уонна реанимируй Бу экстренный холобура түгэҥҥэ тыыны быһыыр киһи булла. Оннук Сөп, онтон кистэл буолбатах буолана бу сыл кэриҥэр төһө элбэх операцияны оҥороҕут? Төһө элбэх киһи? Тын былырыҥҥы статистиканан көрдөххө, 9 аҥаар тыһыынча анестезиологический пособие оҥорбуппут. 9 аҥаар тыһыынча дии? 9 аҥаар тыһыынча анестезиологический пособие. Онтон ча улахан аҥаара туох экстреннай уонна плановай диэн арахсар. Онтон бу кэтээн көрдөххүтүнэ дьон ханнык бу органнарын эпэрээссийэлиигитий? Олус элбэх. Биһиэхэ аҕыс хирургическай отделение бар. Нейрохирургия, икки хирургическое отделение, проктология, травматологтар, ортопедтар, лор, челюстно-лицевой, олор олор кытта бииргэ үлэлээн. Аны былааны эпэрээссийэ диэн олус туох буолла дии, кутталлаах оҕус буолла, хас биирдии киһиэхэ дии. Холобура, эпэрээссийэлиибит диэтэххинэ элбэх киһи стресс ылар ылбат. Ону булана туох барыта буолуон сөп буолла дии, батта дии. Быраастан тутулуктаах буолла дии. Ону булана киһиттэн эмиэ тутулуктаах, доруобуйатыттан дии. Ону булана кинилэр үлэни хайдах ыытаҕыт холобура? Оттон эпэрээссийэлэрбит арахсаллар экстренный уонна плановый диэн. Холуур плановай ырыах операция киирэр булан улата барыта биллэн турар, обследованный анализтара барыта үчүгэй. Тону үчүгэйдик кэпсэтэн, ипсэтэн, уоскутан, оннук дьоннор аһаллар. Онто экстренный түгэҥҥэ холобур бу араас ыарахтар киирэллэр элбэх травмалаах, хаанын сүтэрэн, шокка, онно толкуйдуур бириэмэ суох түгэнник түгэнник барытын хайан кэпсэтэн, ипсэтэн бар өйө да суох буолуон сөп, онно сөптөөх решениены талыахха наада. Кыртык да сыыстардан куһаҕан буолан хаалан сөп. Улин Улин булан наһаа ответственный үлэ, анестезиолог үлэтэ. Олус ответственностях. Оны эттен ди тоҕус аҥаар тыһыынча эпэрээссийэ. Онон буллаана сүрдээх элбэх киһи бу тугун олоҕун иһигэ халҕатахха ти. Батта оннуттан элбэх туһаны оҥоро сылдьаҕыт, ону үтүө дьоҥҥут диэхпит наадалаах. Ону билигин билиҥҥи билиҥҥи бу ыарахан кэмҥэ эһиги өссө элбэх үлэҕит өссө элбээтэҕэ дии. Билиҥҥи туохха элбээтэ. Оннуттан бу көрөөччүлэргэ онно биир илээхтэргэ тугу баҕаран этиэн этэй? Оттон эппитим курдук самое главное доруобуйаны маннык ыарахан кэмҥэ тулуурдаах буолун, барыта үчүгэй буолуоҕа. Дьиэтигэр окутугар дьолу-соргуну баҕарабын. Дьэ, онно санатабыт, бу ый 16 күнүгэр дии реаниматолог уонна анестезиолог быраастар күннэрэ буолар. Дии, онон буоллаҕына түгэнинэн туһанан туох баар биһиги күндү быраастарбытын эҕэрдэлиибит, оннуттан идэҕитигэр бэриниилээххит иһин биһиги эһигини сыаналыыбыт, убаастыыбыт, оннуттан идэҕитигэр, үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт. Сүрдээх эппиэтинэстээх кэмҥэ. Оннуттан эйиэхэ эмиэ биһиги ситиһиини баҕарабыт, оннуттан көсүөххэ дылы диибит. Улахан махтал. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, оттон бу хас үлэ күнүн ахсын эһиги эһиги. 9-15 ааһыыта бүгүн биэриини көтүтүмэн эһиэхэ бу биһиги күн аайы темаларбыт уларыйа сылдьаллар хассын эми хаҥа ытааччы кэлиэҕэ онон буоллаҕына күн ахсын биһигини кытта бииргэ буолан онто хатылааһынын көрүөххүтүн баҕара буоллаххына хас күн ахсын үс чаастан хатылааһын буолар ону таһынан биһиги YouTube каналбытыгар эмиэ биирибитин көрүөххүтүн сөп. Онон биһигини буолбут истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ барҕа барҕа махтал. Аныскы эфиргэ дылы.